Там сидел шайтан, оказывается, во главе. Они вообще ни в одном глазу, там ничего. Нет, я не знаю. Я не хочу об этом говорить, там, туда-сюда. Я вообще не пойму, вы что там? Вроде там, я не знаю, ко всем же, вот, близким, всем наших вот этих единомышленников, кто здесь общается, вы же там звоните им, потом закидываете сами эти ролики, им угрожаете, чтобы остановили там своих близких, если еще раз кто-то там на связь выйдет, короче, чтобы этого не было там туда-сюда. А Шмаков там у вас перед носом ходит и плюет он на вас вообще, плевал с самой высокой колокольни. Короче, вот такая тема здесь. Десять лет вот этим тузикам, они здесь всем компасировали мозги. 10 лет как минимум. С вот этой ваххабистской темы слезть не дают. Вообще чеченизировали все происходящее, да, там в Чеченской Республике сегодня. Кадыров, Кадырка, Кадыров. То есть всему миру все показывают, что там какой-то Кадыров, который имя Шмакова боится даже упомянуть где-то Кадыров. Понимаете? Добрый день. У того, видимо, ангелы там 3000 или сколько их. И их боятся, этих ангелов. Приветствуем, Машол, приходи свободно. Да, приветствую. Сразу говорю, что я из Украины, но у меня есть вопрос по исламу. Маша и Алла. Как я понял, туда сидит даже Бхармат. В принципе, то есть тогда... Я не знаю, кому из вас задать вопрос. Вот тот, кто может на него ответить, пожалуй, ответьте. У меня есть друг, он, был друг, он придерживался очень левых взглядов, прям идиотско левых. Он поддерживал Карла Маркса, потому что с его точки зрения он придумал пенсию, что с его точки зрения там рабочий день был меньше и все такое. Но в том числе, так же, как он поддерживал какие-то коммунистические идеи, он поддерживал и ислам. Он рассказывал про то, что, типа, если бы не мусульмане, тогда бы, в алгебре не было бы прорыва, не было бы арабских цифр и тому подобное. Действительно ли мусульмане в свое время внесли вклад в науку? Или это все просто, как это обычно и бывает с исламом, какой-то бред, придуманный мусульмане? Арабские цифры наверняка человек, который называл их арабскими цифрами, в жизни не видел лицо, потому что арабские цифры до сих пор существуют, их используют арабы. И если он посмотрит на них, максимум может узнать там только однерку. Все, больше никаких цифр он не узнает. Арабскими они стали называться просто потому, что европейцы с ними познакомились через арабский язык. Когда арабы захватили вот этот торговый путь и все начали себе приписывать. И цифры в Европу перешли через арабский язык, а сами цифры индийские. Просто Аль-Хорезми, перс. Там ни одного араба нету, кстати. Ни одного араба, ученого за всю историю вселенной смерти, короче. Мультивселенной. Квантов, кварков и так далее, короче. Черных... Даже за историю мультивселенной нету, да? Да. И просто у Хорезми вот этого перса
Он переводил индийские трактаты о счете, о счетах. Счет, вычет там и так далее. И он как бы в своей книге расписал это все. Книга называется «Книга об индийском счете». Китаб аль-Хисаб аль-Хинди. То есть книга об индийском счете. И вот в честь него, что, опять же, он индийский вот эти перевел, и через него как раз, государственный язык, поскольку является арабским, от Индии до Испании, там везде арабские они, документооборот, там все было на арабском. И все это писалось на арабском, персами и так далее, другими. Если они хотели там чего-то добиться, да, скажем так, в этом государстве. У них был вот этот шанс через арабский язык, других не было. Высшие места занимать по каким-то направлениям. И вот, в принципе, все, персы вот эти, которых захватили. У них и так был Гандишапурский университет, где они и так этим всем занимались, и без ислама. Пришел ислам, они продолжили этим заниматься в Гандишапурском университете. Кстати, у Мухаммеда и его сподвижника после него, который стал царем, Абу Бакра, у них личный врач был именно из Гандишапура, окончивший Гандишапурский университет из Персии. То есть они Персии окончили вот этот знаменитый, они сами в мусульманских источниках есть про них их биографии этого личного врача Абу Бакра и Мухаммеда. То есть он учился в Гандишапуре. Гандишапурский университет, это то, чем как раз занимались переводами там античных, индийских. То есть они переводили и систематизировали все знания. И вот арабы пришли, просто готовы захватили. Но вместо того, чтобы на персидском языке они раньше это делали, сейчас им это пришлось делать на арабском. Потому что арабы назвали их, в частности, мазхаб, скажем так, юридическая школа шариата, направление, там 4 направления больших школ, как там, религия, ислам обстоит, там 4 школы, мазхабов называются они. Самый ярый такой, расистский, нацистский, это Ахмад ибн Ханбаль. Это арабский, то есть арабы на его мазхабе. Вот от него передается огромное количество преданий, как и от Умара, второго праведного халифа. То есть после смерти Мухаммеда Абу Бакр стал правителем, после его смерти Умар. То есть от этих обоих приводится столько количества преданий, где они персидский язык называли мерзостью. Что вы эту мерзость здесь распространяете? Буквально так и называли. Язык персов называли мерзостью. И Умар, его время, не разрешали им говорить на персидском языке. То есть они настолько жестко и радикально просто переформатировали эту персидскую цивилизацию и заставили ее перейти на арабский язык. Все, что вот сделали арабы, мусульмане, золотые веки мусульман, все, что они сделали, арабы, эти бедуины, дикие кочевники в 7 веке, которые были, пришли и заставили цивилизацию, изможденную и то внутренними и внешними тысячелетней войной с Римом, там, противостояниями и так далее. Заставили их все делать это на арабском языке, все. Потому что, для знаний, для какой-то базы, для науки, или чтобы у них хоть какие-то знания были у этих, буквально из говна и палок, этих палатках живущие дикие люди, которые ящерицы кушают там, саранчу хавают, плодородных земель нету.
Единственное, как они это могли, вот захватить готовую Персию. Все, ни хрена из того, что они изобрели или что-либо еще сделали, нету ничего абсолютно. Даже тот же самый Ибн Сина, он тоже перс. И единственное, что он сделал, перевел книгу Аристотеля, переводил Гиппократа, Галена, их труды. И свои мысли там примитивные накидывал. Такую, глупую дичь. Это вообще на примитивном уровне хрень. Но и то его называют в исламе, считается кафиром. То есть не мусульманином. Потому что он верил в какие-то звезды, энергию звезд, там всякое прочее. То есть что считается в исламе многобожием. Интересно. Я думаю, это ответило на мой вопрос полностью. Большое спасибо. Я вот просто сам по себе, вот почему начал сегодня задаваться этим вопросом. Я открыл для себя канал Антихадис, знаете, наверное. И там, короче, очень смешные яичные видосы про пророка Мухаммеда, который потирается там камнями, там про Айшу, и все разные приколы. Но вот самое интересное, как кто-то запостил тоже яичную картинку, где исламская семья читает Коран, и у них в руках щит, и вот за этим щитом находится мозг, интеллект. И это очень мне показалось забавным. Но самую частую аргументацию вот под этими яичными фотками, вот именно я заметил, что мусульмане, как и мой друг на тот момент левак, и сейчас, я думаю, в целом я с ними общаюсь, типа то, что мусульмане там придумали науку, что они сделали великий прогресс и все такое. Но, как оказалось, это по большей части сделали персы, в принципе, неудивительно. И в целом без ислама. Поэтому, да, действительно ответил на мой вопрос. Большое спасибо. Я также общался с вашими последователями Бхармат из Башкортостана. И могу сказать, что вы делаете действительно очень классную работу. Это заслуживает уважения, как минимум. Поэтому всего вам хорошего. Удачного дня. Спасибо и тебе тоже. Assalamu Друзья. alaikum. Хорошо. Бях помилуешь, салам доллар, хамас наш хацавити. Хуала шурсо. Ибраим. Дело, хайется проблемы. Алейкум салам. Просто сумца. Здесь есть больше арабы, короче. Салам, что понимаете? Ибраим, он садэ хэнэр ватсон, со дедик дуэла чуэл дион, that's worship. Примерно, цахэнэ утун дэ, ишта салам луштэр уэ хал дион. Дело, дедик доллар. Оле духом. Аса, سؤال كرو صعد حصد خيرنا والله صعد خيرنا والله تيسي راس قول دوخم هوشا ددك Dela sun ha da harwezen schena, dedik dörbo schliel schwarzer und sundel de lede salam. حقيقة متخيتر دونا سون هوايش خان إقية مباشرة وقع عين سبيك أنا يدي توي حقيقة كان بتعمل مثلا نو ديك دوري حقيقة شوية إنسان دالور دوي كتعال أكتر درس إبراهيم والله نجا برليستا وترش إشتاق إفير شو هذا نيسلوكس دون كتعم بات بيسنوات ريكومنداتش كان نيسلوكس دون تاع يوغاس حالا حاجة نيني فيروس ويجي شو دك دوخر دون تاع ماشي دال دوقي دون داس تاقي حتى قشورينا وشو ولا يقام على داس درسي شو وتشنا سون تاع قام على داس غا وتسجن دون تاع $2 شادك تاع ديلن يتم سي قشوا وتشو زون دير مال قام ولا داور دو الخيت سوي هناك هو هاي قام على دخو شو وزن قالوا شي ويخسون دون سخاتر ودون يعني Mositas boas, eu chue lasso e ots way mostara, when chue en way gan moch kabek na gui, res ke ukatan stina. I tsundu al besh bol mobatsun gush, I she bol khadiona, I poemaran liri, islam ukhilari, I duka kuchwa duch, хотя вот islam dino madats way moch kabakar. Way moch kabek na res ke bu sakhater os res chdu umsa boy bol bo ahdin no kanal chwa.
Ну, Гуань, опять... Все говорит, جواب السيجارة الماخ يوني حبيك شو دويتنا يو بابي عن إبيد أشتغلك خلش حاجة إبراهيم سو دوش تو قمل سو أزد قمل دي شو أتصود يونا تعمتس دوخش وصنا ها درزوش تو يهم أسيخاتر برميت عوج دل داتر أسيخاتر إبراهيم يقدر در سندرة ويتعنوخ تشيدو بوش ديونا ماخ حباك رتسهل ماخ دهون بيقن بوها ديزوني تسغى بوشب دينو ديقن ما باتوي ماخ بو مو باتوي بوشب دينو بيقن ماخ بوصاب دين شرمعلو إيديك أسحول بوصاب دين دو شادو بوصاب ديني كوما تباوي تذكر داش تانوخ شل دوش تايل قوق دوش داريش دروي تاوكر ستيوغ دنيا جروكر برش بوش قوت أبن نيخ قيتن باتس أهل السنة والجماعة بوش بوتا هروس قيتما حسن شمال بوغاس قبيش برش بوت قيتما اش ایدیق از پالوش کروچه اول داگستانی چورده حق چورده خلیفات خاطری تیاری بغدادین کروچه پریسیاگین دایالش شوشایگا خیتیو ایهم بعد دوی خوشتغلش هم استویت وال ну короче إيش هر политик дали удок شو ضغط إنسان ليه ليشتي أنا غاز كنو واتس كون واتس Давай, я тоже. Раскричун галуа, я? То ночи вез. Иша долж берант и шост қойт шокачрен от их канче юх я дота уац Абубакар. Цун чуах цун юан цун меття цун чуахжиш я дота че юх я дота ол чуахжи цун юан иша дол юан тика вок авел сага паямарин ёл кац онч. Цау мою акаряц никогда в жизни кадир яц. Йина гинавайн. البغدادين بيعت دير قيتيو نقولي داديلا دي تسوتيا يقرب بقى نقطة شو حوج يقبلوا تا تاك سيح حوج يقبلوا يقا يقوريات يقا نقطش يقوري أرباش يقورياتي تو نقطش غاز إشكال حيا قنا صبرديه تو نقطش غاز مرش يقدق تو مرش تولدق ويالا بابي أنا إيجيلان بيعت داش خلش تنا مرشو تقول إيجيل يوش موات سام إيجيل изначально يوش يبوساب دين داديخش يبوساب دين دوش يوي بابيت كيناتا يبوساب دوش ويهيش وين تنا هو دوا سوك ديتك وان تحر أمير بيتوكاس البغدادين بيعت دين إيش كاريري يوهوني عدين نظام خلرتنا يوه إمارات كوكاز هوني عدين ولايات نوخشيشو لرتنا يو تياري كروچ إيجيلان بيعت لرتنا أصلي عدادي زن إني بوي بوسو بولنا ميوكشو ميرش بچاقي أصلي عدادي زن ويت أي هدوك أستدي يوغل تتيا دايا زكج وي هو يوي تاك بيروي ميو أوغل كرت لازم هناك بوي تو سونا عدادي زن شو تياكي دا أشناخا بلتيغا زودري دا بيكستيك انت سجاجر وايو تيغا ترايلز كروچ تاتيك دا ايغا دانا موت ويقوجا هونيا دين كما بيبو دانا موت ذكرش داشبو هايولا تاغرون تا مخرام تاوش تا ما تاوش يا قوتاين امير يبوشوتي قوتاين سانهم دا ايغا انت تيغا تانا ترايلز شو عمودو عشادك بدنو كوچو сбрасывать до больше لازم بحث مثلا با راديكاليزم يلشو قالم نقطة ميرش يلشة أصومن سعدة ديزردو سو تحشيكو يأتش يو عابع كنا الدين دنيا عدا قار تربودو تعوانيو دو غاز قار ويلشة أمريك شو ينعتقين الشو بالو بوسا سو تحشيكو يأت يشديك بو مثلا بو سامو إدات سوى دويتسك الشك بو غما شو كارت عال شو ينقطة شو ميرش يلر هندات بوخ شو إيمنس автористепенно همش ثاني ميرش يلر حاجة это авучо моста и снаружи физически физически мершали еще научичу духовно интеллектуально мозгами мершали еще научичу ца бем дочь одиновой духовно физически духовно ментально интеллектуально мерша дочь улгас кататюрна шилейша долша физически мерш дойларвей ухцаларцына интеллектуальный и мершталар дуй вей лейшхлар арбаши твою не отчета хива и физически и духовно
شنو هو كروتشي باطا باتيغا اوكر مدات هو إيش هو حيقومن حتقاتش يشوش عايش بولبر عايش تدوحر ماش صدق شا قدع عدوش تقوم عوقر مدات يدوس بو شو حتى قاتش وتش قوز إنترنت شو أوبش دين هولوش قلتش حتى أوق دور دات وناتش نوخشي شي وسنوي ماسي بوصل بو грязно течение شو قخلر دون نو عيوتشل وش تеченият свой دون وإنشاد ظلم دينك سان دعا بالبري اش دونا تناور ايضا اتقاشري بالبر شادو نو دين بوصل دين ليري بايمرن ليري شو شنах не то что ты берзло шо сам хит сурдат просто шо изгоишь кырдуал хит сундем это сомнение у нас Между двух огней дуой, что отюка долша, век делу шор сакжента. Ще низ хетак, ще голе хетак, что деш дуах штукой. Сонам та. не просто формат аш осуна что да чересчур мор цацба радикал шбухол цанаур шо резбос а шо кеч а радикализм аш атеистический улицу надо шо нюк абашал хуюн мол Европе правый левый курдон вот يقرر السلام عليكم نجس حاجة سواش هو شو بينا هاي تحقيق تمقيق ومويني أنه عدوش تخبر لا ديوشة تي برشو чтобы все подставить под сомнение. И закрыться. Но а сам отрицать фельдь хару предаст, ты уже должен знать и предложить свое. Он хухиет худич не схедер алхиет он. И ждвапну искать. Там олио там дождь да, это понятно, а больше акиет. Что ты предлагаешь? Ну, там проблема, сам хит так и духой. Ой, угар, кверта, почал хит там хил без алхиетсу. Инс масала هوديلك تيشوات مثلا ما تيشات عن проблема ну и тишвек حبيت بس то же самое тишвек وي سو إذا حكوش اقتصاديز но вы это ночи почал خليز вы это هو نظام خليز конституция закон уголовный универсальный кодекс ош а الدنيا نقعدونا مسارца دونا تعمد ليلو شيلشتون تعتقد ديز الخيط سو وينو Окей, опять же, общими фразами ты отделался закон хилдиз, ваш хилдиз, изома до хоча до честно, у закон хилдиз. بالقلداقة الزكون مي وقومت إلا تستو زكون خلديس وقومت إلا زكون خلديس هون قام دي توشي دي إذا نقشتي عد عملت شو دال غار دول غار ты лично, субъективно, как считаешь, какой закон должен быть у чеченцев, хватит до где так? Причем тут народ? Субъективно какой закон должен быть? Вот, народ сам определит, какой у него закон, по каким законам. Народ, ты что предлагаешь? Но я не являюсь каким-то национальным лидером, чтобы что-то предлагать. Я считаю, что народ, если ты не являешься... народ именно референдумом должен выбрать свой путь. Короче, Агоян, жоп, итхатан жоп, цало, элементарно. Да, спот жоп модель. هنوخش قوم تيا دعلت شو وده سقام بكل سموسة لكشتون تيا قالم صدقون غاس دعلت سقومو يا مالا يليسون سوغت سقومو غاس دعلت دعما تقيلا هما سقومو دعسا لكشتون تيها يشاؤولا وحلغاو Альмат Бог иду, ты не готов жить в чеченском государстве, и Бог Альмат твой. Вы ночи am кич дать государство, я и на государство, далее. Хор ночи народ решит им, саба бача изм ночи шашкасти дар оли, далее чуй, да долхи. Чига хор ночи хал ара хажош ночи am, сун хар хиет бош, иши голос, такая кует. Хор ночи. أقبل تقولون народ دي ناتي национальности общества. خداج قطع لا تسوي شريعة ديز نقطة يعني. وين خامخا هون حتشو حكيو تشات ودو عديش تخبر لا دوش يا уже знаю чему ты клонишь. شريعتу إسلامу يقولوا такие почему то يقدش почему نقطة باتشا قيزي ورجي تيز نقطة باتشا شو аж حقيقة بوشمان إسلامское государство, где закон будет шариат. إحالة إشحاول صوت شو خدو يتردو. خشويو.
سوالشون سوم يقع قباك ما بيلوش هاتشو ووي هر نيس داتشي هر شغوق داتشي شنك شق دات هوقا سام شق دقيت شوات سام نوخشي قومت إدي الغيت شوات خزاق دقيق وشبك قيت وي نوخشي خلي بووي وي نوخشي باتشاق دا غوي بووي نوخشي интерес преследовать са арбой рилкса уйшервен са европейский рилкса уйшервен са американский рилкса уйшервен са лей алам даяхи ве кёрчу бо рашки дабала американский бо арбой вишчу бо хажиш и рашки де аз нахбос не хабос туслиш я царичу са американец ор ва са француз ва цани уйш дат ван чу бакан ва сам лилди тяхти шон ist die Sache. Мы должны будем просить у этих людей, хадюлуш годейштон бацат, дина бюсанца дихаштес лилдиза дош там дуэ, вот почалхор хейнст и албайсом. Надо будет этих государств заинтересовать, чтобы они нам пришли, строили нам фабрики, заводы, хинак. Хайнц, хай мысль развивать. Хан Иш, вот ты нужен американцам, не нужен ты. Сонда и до этого освобождения хажим хакёчо хайкал дели научись худо хажим модо хажим хуман тяхты так чу ули на ты забегч было бо вот тогда окей мы тебя выслушаем сейчас-то никто пустышка олш хазда забег мы было Ela bärki uma das no is pustisch sun ho ma suna masaha milwo أحربوا حبيب Пустиш пять as олштега саму туж das дово диале хон масал да дово да no мича куда хай да хай хатто да жоф дала хаганит сахел чой чудучад وأسوأ دلما دلسو نوخشي قوم تدل نوخشي قوم تي ادالت شوا وتعقص قام داتسيس أقامهم در إسقاما أخوكو داشتو دحوك إدو خشتك حالا وأسو قوما خرجا بوق لوش سو قوما شين خرجا بوق أزدالوش كهودال ديزرسون خارجم دبل حجول نوشت ام هر دوش جوكا هو خارج والاشتعب مصر تعم تقعد تصدير اسقام خارجم بس لا ويقام هو معود الخيط كوتشوا وعشوا يالسا قاعدول حيقل دوش أبيت زنرودم إيديشم إنوختي يا دعلتي إنوختي قام حيز دوش نوختي سديد نوختي هو واتز نوختي دات هو نوختي وعاش سانو حلقي انستغوات صو часть этого народа. Окей, выборочки чего? Дик тут не отвечаешь, не хочешь отвечать на вопрос. Понятно, почему не хочешь. Вот ты, например, идешь на выборы. Там тебе дают выбор. Демократическое государство, светское, или исламское, шариатское государство. Покажи. Что ты выберешь? Ну, это харжем, ты вача, харжем, и букастом. Не, ну почему я хожу, то что у европейцев, например, сегодня, когда выборы происходят, когда на бюллетень шел, примерно, масит президент харждо. А там сидит он хач, а мюлла харжат, олар та уй хагук тусуги, as бюллетень указай харжует, так и вазру опция, а ахсуек бях кун буака, as сай бяш бо харжем, хуек да оусалач. И харжем от ских так и бил мобизе, а саду хуагдо. Иду я, ацыга. Китца сразу, дагадин. У шариат дюц, дица, гидаван шариат ватты, чухул. Цавиш ханор, делвазлор, ца шариат там. Демократический, харжам хирболш. Иц диндо, камя паттирдикти, дара, харжам нуш мауя, кома. Харжам нуш бол, кетам хунак буцушина. Демократическое светское государство был. Ама хайн харжам биешу, نوحشي قوميرا يخرجن دبق شريعت خرجن وانت شريعت خرجن شو تحقق خرجن باتوب شيء все заправитель халиф амир и все он дальше передает по наследству своей банде вот это власть и все كيقوموا خارج باتوما لا يوغا سألدهم إشتحون خيط با نو أسوك ساقيتم سبوزيتن أسخو خارجن بيربو نو أس دابو أس قوميغا خارجن دابل لأسون بوس سوتيا لو بوينز примерно أسوك ألق مسيت قيتم بوكو نوكتشا
И большинство киетамш больше от бюллетень дат язин от омо ша шиен дион харжам мерш и хилч нис харжам балурбо алцахиетшун шукхатер духса. Любой Novčićo Hosan Navatić, любой erdaca sinzambalić, dik ba habinas. Del ietam zdukkanah, haykal körtib, pietam čubalina. Ну, дукабо, Novčić однозначно, шариат диастрон, бусам диастрон. Ja, dat Italien, hoe doet zo, dat je ooit het eens aan de match. Hoe die doet zij? Haar internet, jachen. شاش دویتsa kuduco, šejk duica kuduco, šariatca čovjek dedu bošar. Пропаганду, бо. Хетё? Пропаганда работает. Какой бы хороший, какой бы мудрый, какой бы сильный не был народ, если посадить в каждой будке, короче, по пропагандисту на каждой улице и начать пропаганду, 5-6 лет эта пропаганда сделает свое дело. Бо пропаганду. Хочешь, не хочешь, мячо, айкалду шла. Цундеос пропагандиц бабиеш бубо. И пропаганд уничтожить ешь. Novčić такая-то ешь. Ду шариат хую. Цунца харжам были хую цавок харж. Цуна хую цавок ша харшо харжам далой. Цу шариат бош. Да ты тия. Цунде такая-то ешь. Novčić. مسخادوس بيان دوي دقاچو بيس قارين بول بوسال دنيا احمد حجو دري دياش شريعتسكي судьяцын доказывать дяши карба меги конституцию юху меги цуна юхугул расстрелш не зудри абалш дечкшияч раски короче чумовекня йоди цана кустышу педало чашионе ё командыш ишадек иш дақаачо диез истории ит ез ундер знаан цаёзец пропаганд кела халкиян 20-30 лет. Ца харжам я, ца умаят. Короче, он حد يحكوش صوتها هون اشتوى قام ديون ساني دلو كنيس خارجا بير بو عصريت هون صريتي О, низ харжам бибу, как раз шариат и пляк тайрбу. Шариат хую цахуанде. Хосан болча, даца дүйт дели хую. Петам бол, шаз дик гош, тхойла со стороны бол, шо хайкал дол Novčić дуй, аж даца дүйт Novčić. Шавек та далечен ашу, шаял неш тон исан, тон тилес дяш, мяло помню. لا شو ديون صوتي اسفر هون تي بوال بينن بيش ما بات اي خارجا بو اي بيش بو بوي اس Цунде бос, ишта даца дүйс дел, и харжам бибу. А масала, что предлагать, то я хайката дел, анши харжам уабельч, хотя бы она не молча эляри. Демократию харжам лушватцо я хайдеште хачако эляри, да, но это что свину тира резко, да, харжам балушворо, и от шариаты цени харжам сопоставить, быть сразу, короче, замешкаться. и خارجا مسلوقة ما بقولت حقيقة ثاني خارجا حونا ما بو اسئلوش ديون اس مسانا ما بو يلوش Sun цаешь, харжам бал ас эйс бяхтан сен харжам. Шен беза шен лу харжам. هو خارجا بيحنا هما ما تبيحنا пока беженец ما Sanochčiću mērštāļ, Sanochčićan mērškal celušaļč, Sanochčićan arbāši leiškal lušaļč. Asodadies. Novčić mērš jākāč kā virkšīnca kegināmu vai Ukraina dābā. Asani dēras tam iestādīja. Dēras kamieštadījaš po kudu itjāh un abisni tiesi kamiešbāņā dindegoj. Sanochčiću mērš jākāč vāc Ukraina dāvānak vilayat خرينتيات البغدادي بيعت يا غير شو كان خرينا يا غير شو دير وقت دون شيء دونا هوز شيء نظام دوش ودير وزلو يجيلوك يا حبيبي انجر بيك كروتش دعواتن كروتش جماعة كروتش هون مو ابراهيم هون مكشكش مش ويسون حبيبي كان Novčić جماعة دعوات يا Sunt yakish üyeşatın cemaat. مو جماعة يقاقي عيوث قزعينس عشقية وهلو هنز مواتيت يقا
إيه أنت بوبات عون أبيك تيجا ويخا شريعة دي شنيا مصاب دين باش قميص ديش بولنديرش نيتشرغا بو حتى قمال دينا ويسون قوش بحتش قمال ديش صعوان قمال دا ديش ياكي شو قمال ديش بحتش شريعة ديش مصاب دين هوليل ومصاب دين باش سون خزي قميص جمالش يا все это прошел собаек дела чак дела имел долом Сунгин картин дуй повторяться дешь. Шендези ночиш, пожалуйста, бас. Содавон на ашу. Дези вот те шарят, полный период. Я в танке, мне по барабану. Но со интеллектуальный мершалец был бяшу. Ше физически, ше раиц. ديمقراطية ويخرج LGBT هم قبوليريا LGBT, демократы, маят LGBT. قبوليريا بس Nela Sultan A7 yeter sonra. حتى دقشوا ديمقراطية Sabik bu şöyle короче. Демократии, LGBT, демократии huyo. Nohçi çüğü, nohçi qomu rişat dabo. ديمقراطية صون هو يخا LGBT On hoyva tahwa sowa henza jwapaloja wasa. Hens han hoyva taha sowa jwapaloja. La duaga hain. Demokrati LGBT LGBT liberalizm باش ideologiya شتي قايك ديمقراطيا هو قوم شا خرج شينتاحا كوغل هو دي عندك ملو دشرن اتونا ديمقراطيا اول نقصنا نوتش ديمقراطيا ثاني خارجان تيج LGBT خارج وي LGBT ديكيو اولي ها دوكو نوتشيشا LGBT بوبورغ دوي تاقا دوكو نوتشيشا LGBT صون حين دادل بالبريام خاطر لا دوغل حين خاطر ديلي جوابك لا دوغل حين هو دوت Primo joab celo ja svek bjak na okčuje. As primo joab loja do As primo joab loja do so joab del velver ta etya sekunde صبر ديناري تاقا مجاسة الصدوشيشا دوقابو نوشيشا LGBT ديكا يوتونييز يال خارجان بوقا أسلاق سوريز واتسا يالا صنوشيشو عدا يتانا دعوانا سينس بيش بولبولا بيربوس LGBT ملغويو تون لزر تون ديكتاهلر إدعاد يتسوش إنها هداقة تشوش إبالا بير بوس قوبل دير داتسا LGBT نوشي قوموا كوغل دير شايو نوشي تشوكان آرا يالا شين ديمقراطي يلش تون LGBT يسر أولح جواب دل ويلا أنصر Wat? Dat was weer zwart. Dat was zwart. Dat was zwart. Hudu. Старица جواب سلطان قوبل دير داتسونس جواب دلم دات اس بو حون مو أس قوبل دير دوري بو أس قوبل دير داتسون بو جواب داتسيس قبول صدق значит LGBT قبول قوبل صدو молодец все يقدو سخطت قلاس واووس Sultan يقبل صديشوك يقبل ديشوك موخيتهم. حون مويت إبراهيم سون دايلهم خيتك هون مو خيت. سونا دايلهم خيطق فوتين داخش ديك خردويتي. حين لا أحسن وريا ذاك خيتاسون باش خلاسون زويري وريس خروات سون تاخ توج ستوتيش دل سون بدريت دين دول ساحته يو حدا يقدي يزردو. بوشكين تغلاسون باش خلاس مويتون إبراهيم ديك بوزيتي يسا От спанкися 53 шокетчер и шокетч шбах бабарха. От сон жоплу конкретно жоплера. سوبانكيس يا باخي يا سلطان باخ حاجة سلطان
53 شقيتشر إيش شقيتشر قالوا شربا هين سون سيالوش اسبان كيسة باخ وتأيلر وانا سنجوب تقدر ما استيعت سايتيم كيغو يو دالي استشار كروتش سايتشر هايتشر مسار باخبو باخ وشيلا يلر باخبو إيلر أسبان كيسة شارع سباخبو إيلر باخبو إيلر بوقي جارة وين يقع شيت شوقات يا خان قويت شوقات يا خان نأمتك شبو إيلر ديتش خزسون إيلر صبر إيمنا بيسا تري شوقاتش إيش شوقاتش قالوش إذا إزليل إيهم هوغاس وبش إيلا داس تحن متي إيلا داس إيلا سو بوقوا بي وذابس ما يقعد شو حقيتا حخزيتا شاينا قاسن بدركو يلا سون ليشكي شو تعمتسينش وكون ناخذ تريرس انت خاطر دوسا هنس اشخوات تو شو الباتشال شو سامبول ناخ كورتي خير بوبوي شو حلقه В любом случае, щука, бача там горят, в любом случае. ايش تغير بات سودا سقط شوي نوحشي باتش على القليه زيالش سقط شوي وات или Гюрджа нормально я здесь в Грузии нормально патриот да мне тут нормально What? Патриот Грузии, ой. Предатель! О, патриот Грузии. Хват Мадьяза, не, патриот Грузия хочу. Ты львати, Грузия нам дружественная. Но те ахинц эллак ханах тер духан тузик Абдурахманов, ой, шмака, брат. Цо эллак, нохчи чо. И замдиректор электросвязи. Цо эллак, короче, цун хахтич, цо нохчи чо, хват Мадьяза шар нахуч, да яца шиен Швеции, мекшубар. سقطتش دق ناخل مقدلا هم ديش سغج ارن دوي قمر شرخ تقية هم دويتك شو سان اقواع خوشان سولي سي باتريوت غروزيا خلش ارغولي داتسو فانكيسي تخصن اوقتوا قاسم حتى نجي خادا وي انا بوتو حاجة هو باتريوت صبر هو باتريوت غروزي خلاخي شوينز افستري حوين قوزا عشو باتريوت افستري خلاوخش خيوك باتريوت فرنسي خلاوخ نوخشي شو باش باتريوت России Путина خل شو نادنك نك орден святого отца и сына, короче. لا سلطان الله ليك ايش تودياردو خزيان ابراهيم خزيان ايش قابل ده شاوك باخيش تخوخر دخلنا ما احيك اي سقط وشو ما باق احيك واش هذا هو اس سوخادش واستي خودو جاني وتياريا خشو ابراهيم قاسم تباخ وباتريوت خيل باتريوت تو است سقط وش ولا قاهيك باس تيك توك شو دعوه قايا بيت هون تو هم بیچ خینا ها تو خبرت وی هم سو خینا جیمو بلا حهینسلر قیتم چوخی قوایتر قیت سو حهینسلر قیتم بال گونکی شوی اولش خزداتا خير هنا وهالولا اولش خزداتا ما اولا صبر ديلا نو ايش تسيحكش تيولق تيرتا تايول متى باك ديز нагмадуйте сабна да хуйтин собах. Или же мы будем тут сидеть, как тут нам некоторые наши начальники говорят, сидеть, строить там фабрики, заводы, комбайны, жить хорошо, или же мы впервые в 20 веке первыми озвучивать, доедаться. عبيد болнасо вообще беуцон. Ты ешь, маусо. То есть, خل وقام دات صوت يلا كيرشن تقولوا كياكا باعوا قاعد عدول دلي وتقولوا كياكا نيستو قونوك مولادي وي ودوقف شوي زكايف بويزون زكايف
Закаев в 98 году возглавлял комиссию по созданию шариатской конституции на основе конституции Ирана и Пакистана. Представь, самые как бы изгои страны сейчас на основе их конституции шариатские. Pakistan izgoja un rietumu dēlā jēdēm. شريعتك ايش بقولش احمد خجي هو خير ملش бой журналист бац цан интервьюлуш. Наша конституция это Коран. Мы строим исламское государство, Боже. И гумш дитин коцна дитин шеде мэри дадаватин шайл маршо мохка шайк хабахкатин что амагуш бинно. Да, солнце Deus адит, что Роман, я в этом не разбираюсь, но... Не, просто ты когда говоришь кахьеги, я тебе хотел сказать, от снах и бички ягин, дай сюда, что эстиши, пампиши, وش دنيا مالدو خريستوسي بانتس شو بقولة تعبش كوز أوروبي حبيت تعبش أتا تركي شو بقولة خامي تشوال إبراهيم هر دولة دين صوت سار كيه جنك تيجا دبيرزو شو بشي بتسان وصوت سخينا سار تيجا كيه جنك دبيرزو غيرش ليه لوخصو تيجا دبيرزو تبالينز خيشون يقوى لخو أغاري دبيرز تلودير دبيرز تا كنيت يمايا تكون انت اشكوين دو دغتين بغداد كلا دام بغوزي короче تيجا شاوغ وها этитин югне короче там на средней позиции отползать беш. إبراهيم أش بوش قمرش ودي يا إيجيل أسباشات يا شو не هذا كيتسو هذا قيريتنا إيجيل هو هندو إيجيل حديثلته هو شاش بوصلنا بيئندان بوصلنا تكفير شتندان دوي وي بيمور زام نح شاش خارتو ليليندان دوي أصحاب شاوشا بيئن بات أبسيج إيزي وابشقيهم دو تيجا صابرني إتن دو خلق أخوزا درجة إيجيلان هندريز وات объясни мне. Ha, ладу агайскемата, опасно, думаю, просто ночемата, объясни, где сон. Хо игилан хундрез. Мугаскемата опасно. Хайла агайскем, хо смайрула. Асхула, гюржимата дисктук. Да, агайскемата, дит, ханучма, просто объясни. Дама эла, гас. Чем ты недоволен? Галел, Тобер, Бехас, Бусулна. Галел, как? Окей, мне подробности нужны. Что у них не так? Они зикры не делали или что? Причем тут зикр, то и Бусулнец, и Ханел Деш. До одних долларов больше пользу, так видишь. Подожди, а то, что они, это значит то, что они в клетке людей сажали, топили, потом... Да, это неправильно, да, я с этим согласен. Но как неправильно? Хадиш, шадек... Какой хадиш? Пожалуйста, сомаамила, да, сомаамила, та хадиш... Свободне. Аркш прижигать, деш крест-накрест, кюкш отрубать, деш и халилдин. Танда салилин, мичалилин, хадалдин, из далил. شو حلوة شوت إما توعيش حدال دي مش عودين هبا وتصعد السديل انتو حبابر والبلو دي تشمال الوطن وشيني كريست ناكرس كيكشتان شبع كلونم железом выжечь бин хималола штанял век пустыня короче вот завальта уйдите مش عدو إسحاق سوالي تندر حوالي تنس صحيح بوغاري شو هتوقع هدو شو هنهمس بالله صدق شو يا عود الوايش عود نرمان قمال داتا تاجم تكية يما يزي تاجم تكية هو вообще سوقيش هو تكية юг высол меня короче гучта волш хавера скрывать я технично проброс والله صباشر بوصل دين عامين أصلا تكية بود وشم تهازن سونش تاجم حلقة أي دوي أني خيتريل الله خيتريل صبرديه أنيسول تقية ديزا تقية ده الأخيرة دو بيشام توت تقية تقية وقتنا تقية كيرر ده الأخيرة دو تقية ها وكيرسنا كوشش
Haydin laçna megardon ya ayta. نا وسكرشنا هقيرش ميشاقينا وشيغر هما شونيوت شو بشقو Забыл самое. вообще конкретно тем даях реально. Sabodne hins gürja samo perokan karikaturja zum Kortbach без erduja. Да, сон хунд орштус. Ja, außer konne kantu. Хуит шо пармот, хуит вообще сокиш. Уз ли هاي такие султан. Дик يونايز. Ay warha dedik ahtiq der tabak biz mabara bo. شوم باق بيز داير بيزي شوم. Dayele der da. هم باق بيز وقرال. Султан, что-то тига уже задним وزول سنخيت. عجل هون على أبي سنين دير. شو вообще цатем даях цагаш ويتعدي что юг цане курт бақ юг ца игилю وцатем и цагаш дадах цагаш цантем диол ху ца юг ек короче детский сад он диашар са эфиром давош هو وقت تي داوي شوي هم دوي والله صلادوش شو ца هيوق ек ца мо ца دوي ца вообще شيء هم في تودا كيف قيتشون إيش قمال ليش يلا هو تيك دعوة غيرها استوبرني تسيخة تلوش إيرن كروتش إفير زبيوات تيوه إنت حاجة باغر جيم حلوة خلو كيم Hiç старое, а дальше отдала. И Крис накра шикуак дяхнак дюч должу их нер ибре. И дюч второй, и цаха баря ай сота. Сон цаха Просто, Султан, я хочу понять. وصول чего? Освободи, бля, освободи. Hadolzi ты, освободи. Вصол чего? Султан, гор кирна, что эфир юдать? Истять по Москве любой раз. حاولت ودوس غاسي مودعيش период гладуоца угай самуат حاولت عندهم. Ай, перевод Динамо Цахауни. Азитяун Амир до юга. Арба лекарун бубара по матанук иролди. قاعد سقيت نوقي قاعد شو вообще эфир ضايع هي حالته شو ست صحيح البهاري جرا حدا الوردحون Vei Marwa Igilovski Humšliel deš. Так что кейсы жестокие убийства Мухаммеда. Например, Хангучдел, Куча дуется. И оправдывать. А сейчас султаник бусобдин тилоцит собардин. Не бухкасен. Хайгла сейта знауст. Хайг хон хайдел. Собарди авиглайцит дес. Викинги дел хайгубош ашма воинс. Викинги дел. يقوى جوا أودن هيدال وبوش عشما هو أعتدخ ديلا ترقية شو صداتسا يبوخا كرتسنجتا Sultan, Vikings ما بوش تويتك طبعا بوش قيتو Vikings بوش 100%. سوندا بارما تعوتن أودن شي ديل وبوش عشوق ديق تهارو ديلا إنس إنديسكي دينتيات دا ديعوالو يزارو تعدخ كاين ديلا لعسكا ديلا هو أدين هو دنيا انشرت إلا حدين يالبرش دينا مردوي سنانا بداو دو صدق كان عبادة دياشلا حتى حدين البرش دين هردوكي دا ستيب عقل شدين دوك حدين أربعش لقري إيش دوش بيرن سادينا سادين دا حوهين سأبردليت سادينا مواد так هي بصاب دين كروتشي أبوشيني دين تيلات عشول هو بشي تعدين دين تانهن ولي لنق حداش حوري داش ولي هدو توش ليلي نق هدو فوش ليلوش موي تاني إيش دوي تغار صبر داش تتعديش لان جايو قيتالياس صبر دين والله دا لتان جواب دا لتان صبوتشن Задейш, هدو تاوش ليلي ناي هدو هوش تعليلو شوية هو خينا هدو تاهينا هينا أعلم توال هاتان ويحطع ويلقون يقع يقلي سطع توال يك بكاليني صبر ديشي
Hoca rek pakaleni doishins. Milo Nababo bakale. deishani doisha that's. Tak eggar du qota itsta guqshu ipakaleni. Hapakaleni way غير pakaleni boss idin doish. Мы узнали об этой религии. حوري ده هاي حين مالستيد وهو شاد عليه له شو Parmot. حوري ده لامز ديش سهل. Parmot عداو. خزين جو بلوم Parmot. Parmot عداو. ملو عطا حسوم زاحت اياقع ملو بشي. Parmot. Sheikh Mallah صابر لوش تخلتش مايا وهر هما وكرع سرل شو Sheikh تدل كانوا ملو Parmot. Просто بقدر زنسوني Parmot ده Parmot. حوري ده لامز ديش سهل. خو. تاقة üç taha uçkıla. Деш ламаз деш. Boş çıkıla tak. Parma. Üç boş çıkıla da. Хакар бокыш. Короче, Ibn Таймия с бокыш инзари, короче, борщ боч. Ibn Taymiya vita عقيدة وباي حسلفتك عقيدة وباي ذكر مالدي اشخلش борщ بس. Ой, ой. Куда? Вајнц камердија шумо не хајон. Судана будал 4364. Јуваца точк била бој. Hodinien чо ашмюлх динтилаца. Hodinien чо ашмюлх динтилаца султан нел бършдоч дин хердачен. Любойчун сколшеној. Судана будал 4000. Саварай дас талиелин эдин, саварай дас шенох талиелин эд. Лиелин мабара. Иш талиелин бох касойкин, талиелин бох касойк. Лама сумидя шенох талият, цути натинуттин использовать динах бусабдин. Ислам дин цагелла, бусабдин цаген цар лиелинек. Цагелладер. Пухиллата. Ой, хүн цогелла шит дойза до хажла хайца игило лиелин бусабдин дацбар. Тема цагит. Тема дадик шу он жоп деллаца. Он жоп делле. Он жоп делле. Нормально, амел, да? Инсинс хадиси гладуалдик. Сонана будал. Микрофон дай. 4000 يزدي هو كر شكلات إنسان كوش كله يعني عيك شغل عيك شغل تجاه القطاع أيوه روك عيك بتشيت مالية بقى مالية خوشوا بس بتشيت سير يقعد عيالان ده باقي تاني تيك توك شو دوستهم تعتلن حتى دي شتا حرمت خزيون جو تلا أكا هاكون سلطانا وبشي جو تلا سلطان وبشي جو تلا أدي شيء سلطان حديث وديني كروتشي حديث أنا بيري بوايت واتسمك حديث ليش بيري بوايت Масейтус, эльч сатюраз, дать, короче. Окьюти, окьечуманти, цадиаздейт, эльч сатюраз, ююди, чуа, один деруба. Астунде баквек, мюлху динхо, динен чуа, тилаца, хадинал борщ доч, тиедин хердацте. Сунана будал, 4364 хадис. Передается от Анаса. В свое время... Дохком да حديث صح короче цавиш حديث лешамон حديث лешамон ладва сота хонда мачох хира бусадид асхя бусад тагвиру бовегон لا صح интерес юса حديث интерес саладу боса мичаду бахара крест на креста баргаш вижи чадина مشاهدوا بهرة حد يشاج وصحونا لا دوخ العين روش تمنت خزيون حما خوا دادي شيء تدخ دهوا روش ايوتشل تيمنشكا دهوا روش لا دوخ العين اشهد بالله بدايات صارت انا روش سواد روش حرمت خزيون
وتشوف ويل بق وسايتا بق مش مغلرها uspokojite. Sultan Bela. Представь, явно ich nach Ichbar, warte, das und ist mal ich bin. Kam bis noch kam. إخبار ديت خزي хотя бы Гюржи бадык деч, Гюржи нормально, на обои цаиситин, я хотя. تباهر سلطان هيتسا وتباهر كريست ناكريست وشكيك شكواك ديقنا تعاويتنا واتسا حالي لينا إذا تباهر ليرا Типа صديقك تقال شو هوي وصديقك تاع حمرتا أمي شو صاير بروس وحمامي سعون سيقولك ديتنا حمامي أنا كمبيوتر على لاتينا نوبر هنا جوا حاجنا حيكون ما لدوان تخو وهبي شتوها خلامزن تخبي خمر ليو حاجة يسكينا قدوت جمعوا أي بيتش قوتش تبواقيتا صبر دي عين فخشين دي أنا بيتش قوتش ما بيحكنا هذا شيء هودا ده هذه سلبية ما داتن إيش إبرلوي ديالكتو إيش تبوت Да, это должно из-за банки серчат, إيش تبوت Чеберлой. Самог, я шорса совладаешь. 4364 Сунан Абу Дауд. Передается от Анаса. В свое время люди из племени Укаль или Урейна приехали к посланнику Аллаха в Медину. على لا يا مدوخة مدوعة بوهاري بوسلمة شو عدوما ترسون شو عدوتي يا ما شو سوي حاجة هديك دوا بوهاري مسلمة شورناك دويا شادوا سانتاك إبرلوي ديالكتا приехали, короче, люди из племени Укаль приехали к посланнику Аллаха в Медину, где стали болеть из-за ее климата. Пророк выделил дойных верблюдец и велел этим людям пить их мочу и молоко. Они отправились, куда им было сказано, но выздоровев, убили пастуха посланника Аллаха и угнали верблюдец. Пророк узнал об этом в начале дня. Пророк отправил за ними в погоню. В полудню их уже привели в Медину, и посланник Аллаха велел отрубить им кисти и ступни. Им также выжгли глаза каленым железом и бросили на Харре, где они просили напоить их, но никто не подал им воды. Это были люди, которые украли, совершили убийство, стали неверующими после того, как уверовали и выступили против Аллаха и его посланника. Хали алейна и паймару али алейна, султан. حديث خزر شوي. عمر لا Сунан Абу Дауд 4364. دي إزر قبعة قوس غيديو. Банкийский диалектас دي شوال ما ملوها دي شلا عينا. دي إزر قبعة قوس غيديو. 4364. دي إزر قبعة قوس غيديو حديث. قوس غيديو. إيش تحماج لي الوجه خلقة بيامروا تحقيقي لعائل يلي ناس إز داري إذا هو داري روي ريز دوتك إيجي لان هون ريز دوتش دراوية إيجي لوا بوصل تاقافينا بوصل بنا تكفي راجدنا تنديرا إجا قوبل تبوي لرقاها خالد ابن والد قوبل توا أبو بكر واجتهاد دين بارقتوا مالك ابن نويرا فينا تنكرتا قوزا قوق بنا شيء جوها جيشكا كن جيشك دي أنتونيو زوجن كروچي سالبال بدول خالد بن والد توا قوبل
بص بتاعي يجيلو إيفيني اجتهاد هردوتان إن شاء الله الله نو يعبوش الله هو كيو عقل سير ريزا واتسا بو كودو ديوشا جويا سلطانة فودي جوا إتوز ديش لا يونيا جينا ده ترى حديث حي بيامر ووزا جوا ترى Čeinsek dat mal da dia vela möt. ها تشيستك مالتو ده سلطان دوي هنس دوزي تنون ما شاء الله بيامر إيوديش جبتش بصل بدنيا أعمش غلي خوري هون تاك شركة صدها بيامر جكتيش عاميني خوي هون يدوزي تياسون جوب تليت ياسو كينز دواي ألتن جوابا حدولا هو السقوية وين أحد إلا يتبولش بول ميرش ناخ دو يدعوه عهودي دا كينز جوب لوتن أسا تيها تربايا لنا تشو كالوتي بروال كابل لنا يحابي أحقنا يو بايكش هادي أحنا شيلك هادي أحقنا ميرشو كالوتي زي هيتنا تيها وش زي أراي أحقنا تود إحادي سدا ماشيانا إحادين نوحتي تولا بوصا باتشافسكو تيه كابينا يو تيحكي ساملا يو بتات أرداتش تمنى بريدل بوهر دراقة هذا يعني حديث قاعد نجا Allah رويل فخ. جوب تليت هي أشسوق تخاطر مدينة هي أشسوق دون هيك قاعدين يرى خاطر صور جواب له شويرك وما قال يقنا سلطان ناوس أعسوق خاطر دلا جوب لوياس خاطر حيقدرش يدو على خاطر دلرا سودي يردو يلا سجواب له جوارا تهدل ولا Tuh, Čebila dijalektina Čebils, hun ailanda galja, smiri on majeres. صدوقو جبرلو وطان شو جبرلو يال تامبو جبرلو يال دقة جبرلو وقصة وها شيلر دي طلع جواب الولا Kuza çeber loş hajal tansikwandan soburdel. Хочу ца раброш цаеш, хочу чебер loş hum el gash sanni. Yapan kisеш nayan hum el. Kuza tanna sagig huma boş dat. Hakos просто Sultan Salim Hayes. البصب نابوك جبرلو ايش بيدافيل شغلا يك نوخشي بيدافيل شغلا короче بيا بايت بوش وصلهم شغلا бош ريلش تعال ما وجه بتروشن Да, иди сейчас, Аргон, На любом диалекте ногти разговаривать может. В чем проблема? Любой аж шо мана Посмотрите, شو يصارقون يا ترافل لانسون لهم دوش تداوات ولا на чеберлой диалект, на, короче, шатойский диалект, на шаройский диалект, на норчмахкон, любой, на панкийский, на любой диалект, монополия, отскус, любой норчичушин по кайфу бейти шелшу. وجابر ديالكت قاردش مويس سلطان جواب دليتا تشكيو بجديد ما ولا لا ايش سو جوابهم تدليت تيسي تيم ما يوها دليت جدلاش دي ريزوس حتى делателю бедает удачный случай сразу воспользоваться клетч тема рожет и волокао жопа луа окона دالا ما ديتسكي سادي وارسو عودة لوقتشو العاش تدور هذا واووسو حاجة قوي صابر ده صابر ايه هدو سلطان ايش وياز مغوى يجي بقى مايو وياز مغوى ما شاء الله مبهرة وايش ده مجابوي بصب جيرني مجاج ما برتقع سلطان حجوك целуш ведарон иги луй изначально тем муяр хаун отсо ша игилан рез вацбах
То есть у нас какая тема была? Хоршедо, кефирше, далиечи, халиечи, нохчиша, далиечи, халиечи, ишлил, безар, бухер. Султан нохчевалары, я не говорю там генетически, да, нохчедуй. Я имею в виду, что по натуре, что полностью, как бы внутренне, духовно, что нохчевалары, Султан цанна дех шиқиятам нох шиқиятам бу қайл қия безар бацар я мостах чуна я дуаттах чуна я цан дех но хер осал қиятам бу хоқо ишта юлит дайчи гюржиш қиеши жуктиш қиеши гайсқиш қиеши я не в политике я не в государстве я не здесь я патриот я хунадин зет патриот хунадин боше и хумниш дуич ишлил везар вацар ца нохчи شيء كورت أي بين شيء بقودي любой чунг شيء بقون والله بقود عيسى إشرير نورمالنا دغير تروار مسو إزو إي problem تندل هكونج إتيم يتولنا هكو هنا دم против إجي لوشة تدا سودا وش بيخم نش تدا سودا هندو وش بيخم شديد سأل چیزا حتى دي تعرفون عدنا كروچه ناخ تبيت بوري باقيش باقوشي هم شليل در ها اسوجدات دوشا وموضوع اسوجدات سنة تاعي حدو يشخلش سون داك مدو إباقو إيمنا إكلاتكي شو والن إواقو ولجت إنترنت شو إديتس دولج واقو مكش مدات بوصل دينا كافكاس سنتر شو وعدل دولن إيمنا إحديث دوي كريسنا كريستي باركش بريجاقات دي شواري بوخشتات إيمنا كافكاس سنتر شو حدو يشترق إحديث دات И просто так хахмацадина аса кучар. Хунде алча и хадис ишт тунц нах мозгиш компасировать яшаш, да? Тохкузаца нежно хадиш дыч нах цу бичуқы да чу беги юх цулта ресуле хаду асти хунадина кара да диешун. Крест на крест да диешун. Хунадинак да короче, находите их, где бы они не были, там многобожников, не многобожников, бож. И хаду асташух. أويس خود وحدوش دويش فكا أشناخ قلب أغلى دوي عجل هوخ شو إبوخ بولش بو ومتى دستويرنش يبوخ بولش دويس чтобы أدم كيت فلت سوتي عتصدق دات هو شو خيتيناش فلاكش политику Со политику, а ты овлаг шо айтинаш. А политика интересоваться, да шуй, что за Россию, против войны в Украине, уё. Со амадажини аух. Амадажиняка, цамукан да, мегар да, цвой, вай хун диешто, массухайн дал, вай хун бабиеш бой, туам элмабар, амадажиняк, цутя, уй, в Украине дала, туам ба мекш да, цнохч. Ну а? Украине ночи да бюгш туам бай, цун духал уё, амадажиняк да, уё. Хахуй чу. Кид мотакет Давайла, надолнаш, фар мадувар, ишт амадажи, пажи, цахуне адинак, наука, уй. Даволов, ваос. Да хуй is опасно дома, кучо. Хай буха лай кума хвато, штапак деш, да ты дуанеш деш. Так, минут 5 занято, пока дистролш.
يزرع موتور يا موتور يا موتور يزرع يا موتور يا موتور شستو يا Прометей, Хезионса. خز وهذا فيسبوك شو انتي تيرور تاع نيكك ويو. انزا يقصد شو ماكش تو بروس دغه سونا. متشعبو بانكيزيرا وجدي هل تصوتان واتك او سلطاني تاني شو بانكيزي يوزش يلا يوكان باتجنا هلا وات يا نوخشلا دوزش يا بوصب دين دوزش صدابي اچو ودارتي يخت بانكيزي شو امام غواتا تاجيم هايغان بيار بار باقدول مدار بوصب دين دعوي اردارت الوتي تدار أنا بازر بالي يلا بغدك ديز عشان بيمرو ديني ير بيمرو تديني هو جماعة دوتش يخبر أجديت إيش دعلي لش بفتري والله بس اشتغل كره مدى تكونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوصلنا ديكسك عصا تشير ايرون قيس ويستخل مواتسا حال شو دقيقة قميص ديش بيش ايرون سبوا شو بسيط اقيش دي نينا سيط اقيش تعبير شو سمش ملا بيش بوش هاتي حاجة بيلتنا بيلق كويسا دعبو هي ترى بقى истинный говори пишут я здесь твой хешери حال أقشوا عشي ويازوش حال بو عصا ميشرو خالو شتو عينو خالوش أسو ميشرو أرشوك عينو أرشوك أشخوي مرتاني رو خطو يوير حقونا والله علي حقونا قلنا يازوش تأيش مدي تقطع مدي تأيش ميشرو يودوي ما دقيقة زميل وطع بيوقع من كوش واحد تقول قية تنبيت وين هو يوش وين مثلا بارت يوش مثلا خير بارت شو تستغل بارت أشكو شو عايز يستخل وتش موات حال يبي ولش والكر ولا ليش كتشول قمنا لا ينسالز بارت بوك وين أخشي قوم بارت بوك بوي ينسالز أولناستو ده عصام غلا نوخش قوم صبيتش دعوان ميتش ميت عصام غلا نوخش ثاني بارت الحمد لله ده القريش برتا ديخش درو هينس كروتش تخوزي قمنا شو أحسن عجائب تبرع شو أحسن نوخش ويلش ميتش يعني شو أحسن ده الأوران سيت إقيتشي يتعبرش دوج قميوش ديش ناخم تجينا سوى قوم طلعين ملا وقوز سيت إقيدش على عشر إيجا والكروي وملوي هو نيك ياتن أدمي شوتر على بوغا عشر على ديكسك يزود دائما صابر ده كيف تعقيسو شو أول حاجة chat تيجي أخشوا دور chat شو سين تيجي تيجي تكون ميل ديتن دول يس معايو حدا حخو يس والكر صبر دي ميل ديتن دول دين نان دوي خشوا آمن أبراتنا دو زراينا أس никогда жизнь أنا دين تتوخ إن شاء الله طور ده سو دين ديش قين كنتوات عن سيت إقيس سيت إيه تقيدا عن أصحاب عاشور حديثا وهذا دياز إشتا يروساليم بحيوه قوية هو بغداد بحيوه قوية هو is
Багузи, йо, дадуэллове, хамока яхкин. عشان ديكسك اس غاشيتا ينو يريون разборш иншалла сум се гас се мосто абуй хао Сега 3000 малайка. Декас амиш магазин Багузи 3000 малайка дуйсин. Сега конституционный строй шариатский восстанавливать, а дуйлове будове. وين اوغر على وين يوقع برت ببي سبيز وين ساعات عنهم ساعات او ما يلوديات وين يوقع برت بوش يوي ابراهيم وين يوقع برت شوي قيش انا عقيد غلط دوت عني وين يوقع برت وين حنت اخل بيش عشان وين شو شي قصق ترلو شوات مسألة سبحان الله شو شي قصق ترلو شو شوي هم دلو سبحان الله لا دعاء سبحان الله نوخش قوم ما حنت اخل بيش وبرت نوخش قوم نوخش قوم صحنا هم انت بس برت اقشو اجوش بقوي بوش بالبرت وش سقوش ترلوش ما نوخش قوم دويت نوخش قوم ما حنت اخل بيش وبرت просто вот по логике. ما лицемерие حيام сам начал теперь плачет حيولا بيرشوتهم حلوس قميل دا чувал وسو قالوا علي اقسم ليشكي чували قميل دا قونا بتاعش قميل Так, ладно, извал вахкас. Долбухаще, че ты дешь? Унда, чучуа. Вайц вообще выстроил шуате, долбухар черца. Хотя дуицкар барт ханти ахил бешку нохчи қом. Ажа нохчи қам на чем должен объединиться? Правильно. На кара... اسمك شو قال 125 раз на те же самые грабли. Да. ابراهيم سويك دليتاج وقت А ну-ка попробуй. Вон. والله سوى برت هناك سارك سبوتشاك خاتش نكراني سوني ببيز باوي صار شوك خاتش دون تاع определённый هم душу дусут яхсахуч аш душ то هم شو вроде бы бусал дин шо люш то قدول دين аш На ты, вая так, что на ты измехал без вебер. Все понятно, так. Аш отсюда яхал, ба асубока. На ты изме, короче, полностью. Давай. проблема. Природа сама себя создала. Даду и лойвай. Дик доход, а воли лишь, а ишь туя, понятно. Ну, ишь тут ты дай лордука, когда мелдек пропустить, да, дует согё. Сарказм. Сато оба чисто на каране суны даупшу. Шо шайки там был? Асхубо, ладовое. Нет, там вот смотри, там подсказка в самом вопросе, с самого начала. На чем должен солидаризироваться или объединиться чеченский народ? Ой, я тебе отвечу. Только ногти. Чеченский народ, да, на чем он может полностью объединиться? انت خاطر الوقت لما يجي Или прийти к согласию, на чем может? والله اوغر هاو ماش بچاق يا اوستاي بچاق ماش يقري يقولري اوستاخل ديس بويتسا عقيده ويلا دون يوي بوخن بو يحول نشتري بري خوصن يا بين دون يوني خوش تايب نشتوق مشتي ياز ايش غوشقات ايش ساندو نوخشي غوشقات بقنا دون ايش تابيستلتان سامبرت دور دوخوي رازن سيات وي دوحر نوخشي مارشبل وين قاعدوا انا وي مانيبوليرات باش تاعتاوت اش واخوش ديز الخيتسون اويشتر انترنت نه ديجيني شاس ايشتوي وي دون جين دولار دوتك تانوما تدور اسايتسون يدوخسا روح حقاترا Не, сега сложно, мадат, сухатаран, жопдал. Нохчи камашия, нохчи хумантия. Ну асвек дама я лад угар халвой даймон. Что ты ассоциируешь, штук? Да, нохчи, короче, барти, нохчи, солидарности полностью. Вот и дух созидание, единство, ишмухиру эл-ахетич, хауа, хунадин, Коран суннатя. 1500 шарах, Коран сунната на 1500 шарах, илбол барт хажан просто. Хинт сира, шауэг вахабист ушун сира, тига суфиш бат, я хажи мурич бат, я тоти мурч бат, я та пашкарич, хунадин наш бат. Шауэг охлу сунна валь джамаау полностью в ушах распотрошить, бихцар.
Тут я барт мухул от сумант я просто. Ой, ленш. Тем более, нохчикам тут, причем тигашевол, милуй, короче, Бангладеш хавело, веса, короче, шевел, Неаполь, короче, ожую, Непал, кудунент, амеллег, Лимпопо, шевек, тигара, до хуй, короче, кудунент, амелло, Танзания, Кения, шебеш терцишта, глобальный, халифа, плюс, короче, Хорешит, во главе хватин, что хват веш, мамо, сутя, что бартл беш побой, нохчико. Полностью, хаз баркш красит деш, сюрмац, посульни, бисмилля, ты кучам чуа, нохчи зудри, киеч, арбош, крабоч, тернеш, хакуил, тернеш, бадик дичеля, вариант, сердцевит, хундельч, иу, аджам. Так, ишта, да было, бывает, сутя, полн, тие басарштуан, мажуаште, короче. Саек уже, короче, каждый шутченг. Сутя, тие басарштуан, что да вол, русо. Ибрahim, от сума вот это я kan reč, i huma duič adon saasho dion, i tatem dion, da ya. إدوقي هرقيتهم هداش بوش بو إل دقيت مادي هاين تقيت هرقيتهم هر وين هداش بين بو هداش بوش بو هون دا تقيت إيش حقيت ما تقيت سنا هتي продолжаешь вот юичол идеологию юинс хочу юичол но закай вар удуга вар разных исламиш бац кайр лилушол политик с 90-х годов иш туна лоуш бухуш. То есть эти люди продолжают в это играть, в чужую игру. Но любимый пример, кукушк бошта, олзердух, цо ще хоштец, уж да хой ца ки олзер да ца жима долш. Цун кел хусто ще хоштец инан дахке. Та ухун ще думач и хеб гайш сутя йолш короче. Ухо Ибрahim, бях побила. Удуга ви закай санту аноем. Удуга понятно, союлю. Заводч мои ба фабрикш мои. Шабеш исламиш. Амад маватстан са фабрикш мои, заводч мои наоборот. Европейский странч сани диона. Ца няхлохши лил шват, сунун резуат. Не, просто там у них такие расходятся. Удугов жестко такие еще. Удугов только дошел до уровня Эмирата, и чтобы в этот халифат перейти, тигас дрейфит Удугов. Там уже дальше не пошел Удугов. Закаев дошел до Низам 2002, там дальше уже опасно в Европе, аша олш. На такие уже более там либеральных или есть. Идигов вообще до 99-го года даже не дотянул. Подтасовки, конституция, государственная религия, ислам, туда-сюда, там где-то забуксовал. Даже 43-ю статью, измененную его парламентом, которая даже более по своему этому легитимна, хотя они все нелегитимны после подлога, все, что там происходило, дала подлоги, яше гош в сговоре бан, самосить сагу, а там уже народом избранный второй парламент, когда 43-ю статью меняют. И ты целоцк Идигов, Закаев вообще переписал у Идигова, свистнул конституцию, вот эту фейковую, с подлогом. А там даже 43-я статья не изменена. 95-я статья, суды на основе шариата. Это тоже не принимают почему-то. То есть опасно, дуис. Он да, коза, налишь, короче, чего свиру. Короче, такие, да, я полный бусал дитер, бадель тебе укульч, да, государство юич валлах, государственный гуманти асацвиес, нохчи гуманти асацвиес шу, нохчи камдуй, царь борчунте. Хай киетам лило шуйо, хай меллиш флаг в руки, хай яйце хайнца междиган, скинуться да эхча да. Хай аккуратно, хай хамшка. Хай киетам асуня, что совет хайн хун саюау, ишт хок муати ашдон. Со ашват, со шу... Сосан нэг шукие ашли лошадь, да? Вот что? От еба, хош бол, нах, вы аш, скучу султан гереон,
حديث حلقة ويحكي ودقي خشور ناخ أيخ بدل شيء تو هم ده سكريست ناكريست ونادن باركش بريجات بيش إيش ناخ أيخ بوغن إدال شيء تو إدوي هون ذي سوني شو ديك مخاطر سلطان شو قال شو الورسو سلطان شو هون بريمير داغوي شو هرجات سجون إناخ رزبلشات بيش تر بيشبال إيش بقولش باخش إيش ناخش قام سمخل مديز وتس إيديولوجيا لوس تديز ناخش قام شين مخ كان شيقان شيقو من شيتيحين صاب سجت ديز قدنين شاخية شارسن ينو ماشيين شيء أصنوه إذا بريتات تسيش ترجر حقيت دال شيء إشتنزود دين سيرسن إش دال شيء غتيزة ماشيين الله ميديسين الله قدنا أنت حب كرايل تليفون الله سنولا إذا بريتات تسيش ديك بول ما بأخوه نرمى دا والله خدا بول بشويلرات على تليفون يغير شيء ماشيين يغير شيء إنت علي لش بولي سلطان لش بولي ويتاني فشاصنا ويتعطيك شو يدي بعد شو تردم Ассаламу алейкум. Упача халк юйца вообще милокус пача халк дел Allah дин дахваттуш болнах упача халк байл болш комбат وي إبالة من تابات سو بتشاقت هتسات وان بردوتس قطع بايل بات قديم ها أقوى حرمت حيق ما ألر هرناخش بوي هرشة قية تنبالش ناخ بيز وين شيقام ديش شين هو ديز قيتش أحد ناخ إيخ بيش دو هذا أخواتيش تخو أيخ مدي باحوك حين تحون أعيوش والتكي يوي وجدونا يتس ما يلقوزنا Говорится, скромные. Как говорится, суверенитет Чеченской Республики навеки вечный и не обсуждается. Чечня является сегодняшней конституцией суверенной независимой государством, демократической, источником власти, который является народ. Да, я скромным более того согласен, нам надо сначала деоккупировать свою землю, нежели чем спорить, да, худет ези, милдат ези, хан худич хухырдуй, хо иш цахаж сюек, хай сохюк иш да цахажи, обусал буй, хо керстуй, хо хервуй, вожвуй, там, да. Как говорил Сайдулаев, халхар туан бол чхена, цава цар керста бусал ба, каратист, наркоман, мосуор, то есть, да. Сумха наркоман, керван чулт асхшен. Хил особо шлил чар стукачит те шлил чхена, сдавать пеш и наркоман, хицер, хицум хумца долушды, хицер и мот печент и склониться виш, позвонить таган лаждина, цабе муч, воли муховала, да, сденин, таган лаждина, корвозук пекант. История я тебе могу подтвердить, а харцуац и наркоманш наоборот, улинзали воля хулар коня осталда, чуита коня умела инзали диона меш шаламас де чула цеёц цацболче дукой душокёч. Но и да свой дуч, дух ёчуню и наркоман вела и дин тавела ёчуню чу. Дино целон дух и наркоман хилро ай да цеё. У кого он есть, у кого нету, и что цигады. 100% согласен, да. Цундел барт, буй барт хил. Вообще кристал хум хрдац, да. Тайпца халдал, тядал хум, да. Цуэн кич на блюде. Ежешунали ревой мох бакерч. Цават. Таган уэйн, ты мне хшхи кардо царгдуй, там уэ пачал, я цеху, шмел дух шкайл омнаш, шай дагардует свой. Дуется, я дал, он крижа, окча, виртуальной реальности. Мел хасу мел джо дует хас дует вай хун дует читал наш дина вай там вай пачал хятстел уграхал пачал хизел хитсун пачал цахла вай гулк тишду там ерду и мухли туалонш малек шая харён изви ها غاز شكر حياة قياس إبراهيم ووش برتخل حويدو أسبانكيسي شنسانية برتخل بيسك عطون كوش إغا تسويت إعا كوش إغا تسويت أسبانكيسي вообще был бача бахту пачал кучу ахи чаудыч أسا مسألة بوس عبيوش بو إشوات حريز بوس إشوات برتو غيس سنة إشوات بحكا بيز وخير был бача Скромный султан, удержу бара, цапитер со.
Не, идеология моего вицек султан вацой сон. Идеологию цун рейз мовац султан он именно боштац, а идеологию отцун лишву. Азбо гуду. Ой, роуши бартхил безе, роуши умацадуич. Это ногчиче, ой, мершаха, вачтава. Ailar sultanes lieluostol homanu пачхал хом юхтот что. Свобода, ведь султан, твой политик, юхавац вообще, чисто. Свобода Ибраим сахом. Сонохчи ваца кистенец сусо. Не, султан, отсакет. Да, хова ун, да, кистинец. Это султан, от Ибраим. От спанкися, сун боиш беш, от спанкися, нохче бу. Ибраим, сва суек далери хатта суек, жваб талита сун уцун претензии. Долети асуек. Ю, судя чтобы пачхал мог яқаран сам юхтух что я со шкитарксо. Не, султан, тигамуну именно хо конкретно хо отхот. Ибраим сар хубо. Ха идеологию нахуй. Ишадуана хуиз, ой цантам юк харчуши, ой гнах галбюрши, ца враждебный дубахшу. Это особо идеологию цигюйцак, конкретно ховат вюч. Не, Ибраим сдицук, дита сомаха гейри, аха Ибраим с бохшдерга, ой пачхал юхту, Султан, цохвек из табах, цохвек бога, табар тахил, султан нец масерти, Хасан Қиет, Багдадец, Мелло, короче, Хамини, короче, Будда, короче, Шавек Хауэлин, Бартхил, короче, Стреск назад твобис. Да, в принципе, только сбол. Хазяин скромный, со je лекшен дикат швац Элдол, дешна что сон тига, дага, дерек. Султан, моет, чуть моет, скромный. Ибраим, отне, да, не, шидор. Личность был бы лучше по своему профилю. Хадис, хадастан, прижигать. Сохучуешь именно сакаме лёгкий слушай. Ну, айлам так мау. Шидор, элмаса, вот хочуа, именно сохалуэ лачтан. Бусул дина бек диц, мадиеза. Хазяин, сакамел да волочхан, короче, именно юк пармат юк короче, худушуар вообще. Хазяин, пармат уже паузе. Дух языксу у нас, братцан, все нормально. Будут подкися, кисти, куда что шумокш, а что и шумокче. Да, алхамдулилlah, да, аж тут Да, почал. Комша нохчевац, ба нохчем там муха аж вот тебя. Оша цакисти не цауба, цакива. Так кисти чана либра. Ну именно противопоставить, да, что нохчевац кистиницу. Кистинец чана о. Сун кистинч нохчебу. Нохчевац кистиницу бара. Так кистинец нохчевац. Нохчевац кистинец мухул тайпан дишни волш вообще там. Адем адуицу, я не пойму. حوك خاطر لقى سوكيستين تخلش صاملخو الباس حوك باخ حوكيست تيجع بول كيستين شبوي وش نوخشبو ديشني نوخشبو اقي نوخشبو ودنا انت عمال باش تيجع باش بويت ايرلاي نوخشبو تيجع بول خي باش نوخشبو مايستو نوخشبو سلطان مقام ويوك يا ربي يرتق يقي كروتش ذا سكون سو حال موال تا توقيت ماتسو بارمتن كروتش ما تبو زبر يا شو ما تبو حيوي مقام يا اما 10 ايلر مقام ده مقام ويو ايدر يا سلطان ده لا سون غامزا ايوه مقام ده هو استعوات اتصد وجوكو جوادي سالا ومقام يا سون ذا هو مقام короче دوت الش اشتحلوا الش سويت اشي короче سوم ذا شلون هودي هذوي ايش تايبا ديشني وصل خزون سلطان سحونا يا حقا سام بريتنزيات سو وي باتشا قيتن بات اخل بيزا دون سا اويل دون قيتو سو بحويت سا دين دي تي اتسا
Uz cerdüçle umisun intereseden sonra nohçiçü menşelerdu körtnik yok nohçı diyor şaşa şeynaktan harca tane harcan balardusa körtnik iyusa alşo. А виш и шунюк айол и непонятно, кшат виш сон езаца ез и алэр чоронсо. Хитерёса уэлэр чу. سوني تاني يقع تاني بنات كشات وش حدين لشبو قيتو حتى بروبليمات ياتي وتسا بروبليم إز يقع تا هما يات كشات تسوه ديتي تسوه داقيتي شوشي تسان جماعة تاقيا توش واس دريق نوخشي قامدو تانجا معاتي شو بخيالس تاقوق أوقع لا ده вообще это ده لا يدوق وين شو ميك شو غير دوي بقى مجردو غير بوي بقى مجردو كفر دادلشا Apče busa buba
İçok deldara hatta. Wax yani okşu. Bu Sabadi. Ton son jukti pa basholiatson. Я христианство башoliatson. Христианство скритиковатон, jukti din скритиковатон. Только да деща. Цадо ахсан цаул. Цадека сабершоч групп щат бусобнашу. Джамач ошкичо. Тига, короче, лоди гансара и три шохла. Soka taşokan diyor şu lan diyor çuyor. Sabardiyetsa Deutschlerça yok teller ho. Yok haytalar da vistla unya de city qida borsams diyorsa. Sabardiyetsa tani tüstuştaysa. Taşokan sokwa koy aşunya diyor Rebecca tri şohla hunya de nage İsa ke gemare yodaş. ومشهد حاجيتا يا حاجيتا تستاني. ولو هن حاجيتا سون. حاجيتا ولو. جو تلمود جو حاجيتا. تير أسكريك شو عيازيندو. تير شاش أتريتسات ديش دات. خوتل. دوالا بالتا بيش هنسوق تدوش. بيبليو هايتي حاجيتا سون قرشة دويا. رازني تسويو خان. إيودايزم بيبلي. رازني تيجوات سوا. هايتا بوه قرشة دويا مشهدو. واقع معما بيتا. دوكي جوزي سوقا. أصلا قويتش دو تشويز. أخاتا دلاليسيو. حاجيتا قرآن شو مش عايز دينايز. قرآن شو مش عايز. سورة 4 آيات. علاتين هاي خبر. 65 سورة 4 آيات. حاجيت بوس. 65 سورة 4 آيات. واش خيش ويا. هو دبيلو يا. بانيك ويا. دبيلو. أنت قلت. حاجيت. خلاص آيات. تخسير كومبوتسو جيت. 65 سور 4 آيات. أسين زحوجة أولق مش عيازندو. لا تخويك دكان ما معما بيتا زوتسن عماري ريتن زوتسن معما بيتا. ما جود ديتا. زوتسن معما بيتا ماري ريال زوتسن. ساجين موها واسيب بتا. خيش ويسا. حيوخو. ساجين بتا شوية خدوها. برميتي تحت دريدة. هذا صوت ريتي هم كروتشي تاني تخمل ديش كر Sabardiyet Laduan خيش ويا. ديل داير دا تعبرشم. تستيه تعبرشدوش تبيت بوشم اوش الله لدو فون. هذا إذا أرويقة. هندا. ساجا Harmat saburdiyetsa. Oxsul hadis qabuldo. حديث قابل ضايع تصدق حديث حكرني صابرني سلطان صابرني حكرني ليه ضغط شيء ولا ليه ضغط يا طارق مشرك والله يوت عندي لقيش اي بيج بيدا فوقيت يا вообще هو ضوال لا مشرك والله يوت عندي لقيش وبوا У тебя противоречие на противоречие. Он это шизофренически больной так кальта. Вот поема еще да. Бет и якор дадоли. Сомила вала. Ребекта иногда доли так, дам дерц и бичадо хагайтиша слехаты. Свободня. Отбитай Ребек, квати аягита. Ребека وين ذات سيجا خوش والله جوك تشك شيء جوك تال مليال دي خذها هدا دويت شو نوخشي شون تمك تاني نه قيتم شوي وش مك اش حاضر يقولوا يا ها شو مصر هو هذا بوصل بدناخ إشناخ شغل قاقية شو قوي إن شاء الله رحمن يتعيدات دا والموات واتيا عدات شو أحسلم لولي حلايقة مرقة دا شو إمام شميل سابرديش سما سارة Sabardie, das du ehrlich, die Schuhe, die du Schuhe, so, Rodias, das du ehrlich, die du Schuhe, das Rodeten. Hallo, was da قصة ده شوية مثلا مرة حلوات على سلام الله مرة تياك حلا واتقصة ده كدويلة هقول مار شواه عينانك يجدن أدمي على سلام مولا
طوال ايه طوال ايش هم مش Das azit yani سلطان اش حصل ده بون والله بات ساسلداش ساتا بيغدوش خزيون بات ما باز تدول ما ديت يهمنش تدول سبحان الله تدول قطع بقينش بو قدرش دو قبا مديت بيوخمنش تدولت سبحان تدول سو وول كروچ بيتسكي ساد ديور بو الله بيتسكي ساد ديوق اشدادي جروبش شو حقوله بوي دوا هر الوجه كافش بو ما فيش بو تان والله بالله نو هو تا قبل رازنه تا يبيسكا انا داس يقول شو غلطت عواس ميلو ولا اسبوع هونس سو بوصل بسات اخر واس بيوم واتبولش نه اسبوع با او شو اشبوق بنتي فيكش يبيسكا حقوله بلدات بودوله نه اش شين اش بيوت بيوم واتاق شون دو حبيت شو تاتر دوك اشتباه ولا تسون شدو تاتر اس مريه تبول سلطان عليه لا ما ديك هو هو هايغا سيتيا داديان اسايكا بيو هيتس اتو سيك يا دولسان بيوخم اسايك الا اشتيغيو ايدويا والله ايردات حوك باس سويدودا غون نو بارو تام صديقو ها ابرودات يا شولي اشا بوتوندي شوكولا ديك تشاكولش ما ورا تيتيالاري وقاش شيء شو ابيوهم شلا هكذا ترملوا دي قردوش ما هو اولش دوقيس شابك تحتر مواتي قصدي ثاني تاع تشقوا سرازو حدوس حمتي شون دان ديت ينان ديت اولش خزيون تاهزا تاخا سوق حقريت الإيرا قار تعيشس ستيخ غير بيبليتي عيازين да, книги Бытия, глава 24. Так, اسواوي اخونس книга Бытия, глава, надо. Это я сама что, книга. اخاطر هالو جوبتا دالخوت صدا بيتش مواسع اخاطر دولار هم عنده حاجه هر христианский епископ шбуй хоча еще нам этого не хватало, да? Нет, все не пармат камел мадари хиллак. Хочу хацадует шай епископ умнаш, да? Шай понтифик папы. Шай баш агула лой. Уна цадует я чана дицин ши тикчу доле хокчва хинц. Кефирский я там ш интересно, шага уацер. Короче. Hostehő ja, hostehő. Rebecca e Trisha hela ela stehő ba. Это табио чука герет, морсете тупой хребет, тяц, короче, идиотский. О, масса он действительно. Сочо, вот балдек дучо. Да ладно. Сочо как я любой пичи. والله цакаги. Балдек чо дат. Балдок чо цакаги. Вейшик на нейтральной площадке, камель деш хутукаги аус духот. Собарден балдок чо. Со нейтральный хол язайн маршо хил алхон жваптел. Кица ам язин маят асуек претензиштян плюса. Претензии, что можно? Шашутся, а язин любое время резво алхок жваптел, а с переписки тяп. Чагайте слышите. Да, могает любое время а еще швер паргатуя цертойни. Так индюко что его дадут, да, бадал что как любой ченеш, деца как я конбо. А гуч дерду бауи, а айн чукаги умаца бахти. Бадал что харц очень чукак я. Цакаги ахам цанни. Бадал что что вона что? Да ладно. Бадек дуй бадек. بقدك حياة يعداجي بوي حياة يعدك هاش داس بوكا ديك تكية يا هو شوية اخ تكا جوت اخ ورا حرمت حرمت يبوك درك يو انت سلطان يو
Султан, Балдолчо, Харцуэй, Чукагёй, Баон. Хазяин, цаумали. Ала, Деодало, Кацал, Цакагёла, Деода, Султан, Цакагёла, Кацал. Баку саун Султан, Ала, Солода, Султан, Цакагёла, не, паники, о, тахан, что-то, и сам молчал, он мясо, и мала тахан. Да, короче, молчал, хабар стоит. Даю Шивой, 24 глава, книга «Бытие». Книга «Бытие» 61 по 67 год. Суалса 3 года было Халдиеш душун. Миллера Ивана, Ребекке, Ладволаш. И встала Ревекка и служанки ее, и сели на верблюдов, и поехали за тем человеком. И раб взял Ревекку и пошел, а Исаак пришел в Баэль-Лахай-Рой, ибо жил он в земле полуденной. При наступлении вечера Исаак вышел в поле поразмыслить, и возвел очи свои, и увидел, вот идут верблюды. Ревекка взглянула и увидела Исаака, и спустилась с верблюда, и сказала рабу: «Кто этот человек, который идет по полю навстречу нам?» Раб сказал: «Это господин мой», и она взяла покрывало и покрылась. Раб же сказал Исааку все, что сделал, и вел ее Исаак в шатер Сары, матери своей, и взял Ревекку, и она сделалась ему женою, и возлюбил ее, и утешился Исаак в печали по матери своей. И было Магомеду 53 года, и зашел он в дом лучшего своего друга Абу Бакры, и прямо на постели Айши с 9-летней Айшей переспал он, отмекял ее, и было ей тогда 9 лет. Да, да, действительно, тут сказано, что Ревекке, точнее, ее Айше было 9 и куклы ее были вместе с ней. Ведь Ревекка уж выучена, она автоматически перекрестится, да? Да. 60. Соборный Султан, 10 свободы, он главный сценит, я уж он кеч так зажат лучше соборный. О, паники, уйло, там, баку сара обычно там. Ой, мачоица, Иисус оскушал, что Давид, а не сагвай, ушуса. А я чекаю, да, валиса. А чё, кадусу, я, квасальность, ну, Султан. То, тахан, о, паники, уйло, короче, и такуш. Ой, цана, жоп, слушай, он так, он главный сценит, я уж, короче, бас отвечает дальше. Соботеца? 3 года было Исааке. Не усакуй санку Ибраим тахан, сондан, о, паники, уйшуа. Ела, Исааке. Сун, гумш куйшхайна, сун хаялак шпакер насва. Аш куйшек, ты умимас. Не, око коси эфирия, свет камел дечхайн, сабак костер кото. Видео хайойте он, не лондила. Kauye эмоционально духой собаки, короче. Хуй, я Ревекки, коша да, а я дадера стихиш. Даю шорса 61 по 67 коза. Дам дати адокла. Цана верблюд я юч са Ревекка бож. Задербо и лавя саншент и омаян, короче. Чуя арбо Исаак колчит свой шен задербо. Меча докоза кошо цакец. О, спокойно, Камал, дела. Ой, спокойно, Камал, ты чи, короче. Камал, ты будешь ставиться, смотри, да, Камал. Не, сует Камал, держа. Чук ты шо? Сонкина это эфир шульса, صحيحاً имело цауш, молодец просто. Цахиет шультало, цауизак. صحيحاً цауда. Эфир включить, будем обсуждать сионизм. У меня у чеченца, которого отобрали все государство, 300 тысяч народа убили, потерял государство, у меня аж других забот нет. Поговорим сейчас про сионизм, короче. Бош целый эфир, шало, ты часами, и тюркши, чашует. Милуй. Ашен окча, жопред, и лэмро был. Не, асам милахельчица паники, мовил барца, нормально. Паники, это еще манера общения, юса просто. Ой, да, юкта армаку иса, Палестину. А за Палестину высулта. Где?
Duqi eksun. ومو فلسطين LGBT. Армат, дуквас мацаалера. Китисо, что за уже когда смешно цаволони султан, йо-йо. Да, просто Палестин, христианч был там, ЛГБТ был, короче. Свободне. Джихадист был ему. Хажа, Палестинчин мекш дать внутреннее дело Израиля хили штата. Та у нохчен мекштуй. Нохчишан мекш ду, бусолдина мекш дать. Асхуек бах нохчен мекштуй так внутреннее дело России хила. Шиш делдо хата юдо лита хайги брянцу. Да, перенаправляем. Вот уступай, это Юшонсон. Что за рот он цвайг юдельч? Годия, Пармат, годия. Шалилу шо политика, я дочу. Султан, просто инсгуан, Гюржа, например, шуна мег внутреннее дело Грузии, меги панкися. Нохчи чуабешбат, цена мег внутреннее дело России, хила шадек. А палестинчин, цамеги внутреннее дело Израиля. Тахандол халецем цамег. وهون سمك например حاجة يحكي الروسية نتاجم ولا الجروزي إذا مكشول أتصل كم بيتسن процветает ديشول إسرائيل وجود مش لا إبراهيم سؤال политик يقطع قوة سووا سوسيوق ладно короче ومو سووا فلسطين خارجة شو مو политик ладно مو باجا لا هو загасит هو задавит ولوش да ليه سووا أعلق شو البول ويصبرني политик юг سووا بو كده политик юг عوات уже Палестин خارج خارجنا ты уже в политике سووا تيجي دقي خاطر وده политик юг عتسهلش حاج Палестين سويا يا جت سادل دي شتو جوا so политик юг عوات واس Палестина خاطر هو Палестини ثاني وتصبو за Палестину هو كيرس أمريكان уже политики уко за Палестину ويهندو صوت سقطت تسمعكسو سقطت يا شو политик моё внутреннее дело или нет свободела так что сقطت تسمعكас Иудара Элла американский кефир за Палестину балдел центр повторяет дешо не повторяет дешват сaqattal самекса любой керс такие сaqatlok Палестине должен обязательно политику сельветы кефир Жиктишан сагат теряешь ты как 4-2-4 царь здесь свободный кефирский Россия юй за Палестину так лицемерно вот تخاصون وش حانبو وروسيا за Палестину ويات تخاصون تخاصون политик تيوتسون باس خدي باس أمريكا يوم خاون за Палестину за Россия يات Россия حقيقة политик تقعد تشق يول سون تغا باس روسيا حانسو هيدا عمتيس إيش بق دوك مقيساش ناوش سو ما يايتاش هو قوستي أول شيء بق دا سوسيداري هم بقوا سنوات za video ti aku šverca bakkiš li bakkiš uspakojice dorac onda je lira spaniki mobil haro qi samo da sersiga bakca takojaš vilca bulca uli da حصلنا نسوي تمر بانيكي والورا عايز دوق ويل شو سويل مصز ويل اوقع bakkiš يقول أخويستان جدا بار صدقني نشتيش هم بقى حسن таблеткиш доллары короче представляется бак что таблеткиш панический это антидепрессант да конечно антидепрессант есть антидепрессант доллары сразу панический атак султан هو ударез уқса هو удал هو уданис хадат духум далурдар қасхай панический атак да яли тенхай нохчи хуман тиверз причем панический хуми нохчи хуми сам гори панический атак моё қайтак о вообще қира вел цавна динки ва Аллах цавна дин асар цавмш дейт қира
Тела, дико, он парижский атак, уются, Нет, и духиз, и панический атак, мою масса. Ковид, таял чуалта, почти. Религиозный тем, как бы критически, есть волочь. Паник, что штагинов, нах панический атак, как это. Вообще гений это. Вообще гений это, а вообще в курсе вот медицины. Сухобурде, четко залил, что дают свой наверное, конкретно хоинста любой религиозный критиковать да уловин скузасан сразу панический атак. Это масса, сун гинак дух и гуштак. Панический атак у Эльдария. Мандраж, юх мандраж. Яц. Панический атак. Уются, Ибраим. Не, он конкретно, что медицинский, короче, термин, что Хаити, и цахасун, es просто... Куда уются, вообще куда уются. Мандраж, ала. И духи, ман, ну, панический атак, паниковский. Панический атак, вообще кигом, ю. Паниковский, что сан, что атак, это... Мандраж Паниковского. Мандраж қиет ала панический атак қиет это. Панический атак сам горду. Сам города. Изюка из кучуа цагина он что на Аллах. Изъять. Из вообще қигом. Хунд хулшу из хартах хунд хулшу просто цахум шиконе де лишаться. Инц, например, хунти вен во имя отца Сына Иисусу найденок в 3 формах, найденок синце, чичку, пьют, вейлер, найден, тига аж, вала, худо. Хармата синц, воды дома саберди, хочу и панический атак. Худуючу, успокоиться, сразу панический атак, ешь моя сега, свободнаешься, арцав, худуючу, гунда, синц, прижигайте, найден, глаз, крест-накрест, кюкш, кокш, короче, это эльча. А вы видите, да, я зудри насиловать бе эльча гар лартах киетам бац эльча панический атак киет маца езу. панический атак тaqiyet عندنا тaqiyet панический атак عديد штакихум до панический атак медицинский. Да, панический атак киет атин балар вообще страшный паник вообще мандраж. Короче, атак, это Умада с мандражем, естественной реакцией. Панический атак, дайоли цаханеч. Цаолчу, неолш, хольцаолш, хольшерш, галет, невроз. Из-юхар полностью невропатолог, короче, да, шай охкуза юхар. Куза. Цане панический атак, хэтейшн, حول إبراهيم خوتوش قوقنا ثانية панический атак, хэтейшн. Любой, любой, короче, да, тильнаш я тоже, дин дахуата шо. Халуалиш, панический атак, киети дагует. панический атак, киет боца, халуалиш. بيحكوا بلا سام غات مجيشو مسرقة السوق مغاتا وسرقاتا Супер участник, уже панический. شباب بيحكوا بالله حاجة صحابي نوعش ما تحسوا سام غات الأشوار سؤالات سوق شاس بيقرون دعسة يشعيرش ده إيمو ده مواق سيقول لك ده عشان نوعش ده مواق لدول تعلمينه يعني إنسان بيربو القرى هرملو سلطان هرملو بيربو القرى طبعا بريزنات بوياش إلشو أربو البيس بالقرى طبعا بريزنات بوياش ما سستوي كاتشو إنسام سونца панический атак тюраж. Вообще запизнек. Султан на тец волшак вор. بيربو القرى طبعا بريزنات بوياش روسيا سيغانشي يا ما روسيا أمريكا هيو يرجع شمور شغالين روسيا شغالة أمريكا شغالة خالق بيربطها من أروب شقيزو روسيا يوم تسيغانش ما يو بوتين يوم تسيغانيو نا جوكتي يخسن إفسو
Россия يماتشنا чакяла Россия уже кончена Россия чакяла старит Россия Санкт-Петербургу бар городу قهريورشا чакяла Америка чакяла تخنا قبير بالقرط من أولي إيش سيو وشا عمل وشا مقام هو إيميتر دير برد دين مخبو تخنا الشاء يسلي أش محمد بايمر بريزنت من قوله طمن أش بريزنت شات ساسون ويا مجدك هذا خديش لي خاسون تخوي روسيا هو ماتشنا يرسي كان شخص قليل جوكش ناخي نقش قناخ يا ما ياتش شنو يوم ماتشا اشتغل ناخية الحرية تخن إيش ناخية الحارة تخن شيء من دول دي درسات شيء من داي خير برش شيء من داي سير داي هم داي بام باسش شيخ هو تكون روسيا وشا صبرنا ألاس حيوقت هو ألاس دق ديش ودي اخر دق تخن ويو اسغول دش ويا حدق تخن حاجات صبرني ويا ألاس ويا يقين شولته بول نشتو يا صبرني تخن نوشي بيرقيت لا صبرني نوشي بيش اوكراني هون قيش سماتونش تاعون باغيش ماتونش حباغيش بوش جوكش باغيش بو دلال سومي تشوقنيس والكلدون نشتي أتيس شوقنيس والكلدون هذا تاع شنو تقدر بضاعه سلطان شنو قوات شي بوخ يبغون يخدين نحكي خل تزم وصل أقيد وشي حقيد لا دورة بيحفلها تغنى السبعين جناوات حسب كنتي خن بيرش تشو بروستا تزم متر دول سم دول اسكانتو بوش كده شا سكتو بارسو فلسطين شن كريستيان بوسب كان سو سكت يشلو وانت تغنى ايران لا شرق اسنجا كسانتي دير نعت خلي دحد ايران خلص يخجك شناخدي يتا بريزيدنت ملبي شناخدي يتا رمضان اخدي وشي ألاس حيوق حلقولو ألاس حيوق حلقولو وهي قياش ودي ياخذ تغن ويوش قيتش دوي تغسل ده ما دي قلت ويروي ويت ساتر ألاس ويت ساتر ألاس حياق إيربو كنت بون ويت ميمور إن شاء الله لا دقاتي بيدش رخا نوي شفتشان كليو نوي ليون تيوي باش وصل بيجبون توجه إيربو ويدو يتصاش داتون سندل أنتم مال عليه الصلاة والسلام عجمش غطور دوشتوي عجمش برشتو وي سنبول نخبو سندل وي دقاتي بالخير شخص دوش وجوكتي وي دو أكرا نطقي هيك بطحون وي واحدة شلو دقي حدا وي واحد شور كنتي ونشلو إيش رمضان ثاني قدر ثم بوخ يا خزاين ساعز تيجي دي بصوت وصل ستار قدر وي مخ بوخنا وي نحكي شوية رمضان مو ألاس حياق إيردول ديز بو إيه بو دير إيش شروات والله أيوة مليان ريبش ونحكي أخرى خير باتر نحكي دينا دينا ده نحكي دينا نحكي شان نحكي واتحوني سو نحكي والهار ونحكي بير ديت الداتر غاصشن حلقة بولن رمضان ألاس حيوق شو вообще весь дать ومو полностью короче ألاس حياق يز محمود عباس قدوس شاوق ويتصحق ويلوش شاب يلا شو تقول ستاري ستاري короче المارشال دول هر يوقع سلطان اسيتن سن هو ألتنا شو гнякю синдром Паниковского, Херерон. Тут Остапа понесло Лерцига, да? Из юга дела, что вы приходят туга, вы масса духчан, крету. Вот что он собак, хочу вообще позиция, элаксу, нормально. Вот мандраж ты аух человек, ох, саг, кривек, что. Во, саму, тюрнеш. Фантастически, тюрнеш. Ибраим, сон кушва, за мандраж кет генион. سوسان خوشواله نرمال سام جو هون قيتوق هون دايل لا حرمتن قيتوق ولا شون تقيش سامر دي هون نرمال короче مندراج دايل ريت بايت بير برا ده وسخوزا بانيكي ويل ساغينيون да даже بحرمت بانيكي وقاس اقچوله مو يتو نه هنس خوچوا گوين تا بده اف تا هم حقش راز و سو خوچور اير يخ بول
Ой, цахаттер даш пармата мол паники. Так что и панически это. Не, هتقيت просто. Сахет ба. реально аютчагui панически атак юр. Ца хум критика вайт, да шия коне дил дагва ла вистхла еще чуэ. Наден субханаллах, иншаллах. Ибраим, аса дела شو بوي شو هنس примерно شو شيء لو ويل خلي يشول شو ده شيء لا أتيس شيء لا ديس شيء لا مشرك شيء لا ملو دين ليلو يشول شو دلا وعاخوشن انت شون يتتي شو أشي قبول تدا شو هم دوئس شو كتمو تاهم تباخ شو شيء لا نوخش توقع عينا شو أوخ ليلوشتول دينا قاردا قارج قوشواح عر حون نيس هندغيت زقيت شوات ويك تيش راسا بيسن دين حتى دين دات هو بشي ناقيت منطقة ليل شوهر أتون أويل حويك أويلي الشاس رازو بانيجسكي أتاك حلتها الله دير قيتو إبانيجسكي أتاك لا يا قجم أويل هو بشي تيجا حتيجا نشيد الله تعيش الله تعيش يلش بق عيش لا مزمارخ دولش ساقوسو دات أحا إذا حطوهم قارد شويز دجا آشيت شو الديمقراطية شوها ما ياتشو يشنيخ دينا قارد أبيسني دوي لوجيتشسكي أبيسنايو هو سيسا ذات ديكتو فيلوسوفي وش أبيسني دو هو ويز دا شو دقا إنترنت شو هاقوي تكامير يرزوي كورت باق بيز فرنسا هنا تير كورت وش كسي دقيقة تيز هنا دين دا ديز بوشة شو أتشوه أشها وي بريتندويت هنا دينك هنا أوغور نيستك دو سينتا هنا دينك بوشة يحط شو تعشق تولها ويشن خام خير حط شقول شو تيتا سكورت باق بيت ألت عني ها دو خوز ألق ميشا حين أل أسخد شو أبوبليكواتي إسا كانال تاع شو باق بيزم أل دير أل ها فرانس هاتيجا خيلك دو والله تعلق هو كانال شو بوبليكواتي اسمي يا شو تا دواي يرو يو ابدايا خلص حاجلا اش يروش دويت شو بدي اسوت عمر تاع ابوبليكواتي نويزا اوكراينيس واسر هول ديلز ارتا يامل دياش اون دنيا سون ددا بروست تا هيتران دنيا سمو دوش دنيا تو يلوكش ده نيش بولم ده أزان ديش بقى ده تقيل شو قديون ده كذا كوكا تقول لنا زستافي ده نورمально короче отцула о иман чували исан اشتا чувалош нормально бусал вош хорошо يعني он هاي ما يعني серьезно دويش то تاع приход ما دور دويش игар мош клокштал жин اشعر ديخشان كده нормально уже دينقص لا انت логически جوابته لا ابراهيم اس отвечает деш маусаун хос шуа хоши очукварт бах беза ол аш هنا دين سبو عوز ليه البيع بيزن ديلا حسيته перебивать мове цанге бахкет наш уже Франция уже бол бина шлик сюда إذا ساتسدا دي شو هم أوه باقي تبع روشت بوي ها داير باقيت نق دوت أشا إدويتش دو أتشوخي إنو التا حيخم توي شوتا أدلان بوشو بولشا وقينس تو حيخم شبيتش ويتساهو الأغمى تخجي دي وشسا حيخم بيتش ويتساهو يول ترازني стукачок штара Курт Бакбов депутат Государственной Думы Российской Федерации Дималханов то и бах حيخم بيشلش بوخر بودر бах ما بوخش تحري أودل واقش كجنا بوي أوه كوچوا دويتسوغا от شو دوي شو حيخ مالو бах أش حيخ باه أوه وات إبوال بقوة بيشبه أحتبا حطخا ميخل ميلدول هما لشوا إتباخ أيم أوخا باخ شاش دعدغانشي
Tarlo oga bach izam doi شو كيرسنيغ مخكع دلع تير زكون شلر بيخ هرتع عملية اسحون فيديو قوي تريو احكامل بيش فيديو хочу حاجة опубликовать. Я лучше мою все. Инц хочу даже свободалошим камел беша у телефон текст. Соин цашин хат минута. Вол اسو хочу вахту. As drop lawn سوق خاطر شتو كيرسنيغ مخكع هملجا ماجي تسمج شو صارت إلى دوي دو بوزردناخ بارت بلارو بيت شتو كتل شليل دا ديت شدات هم لاجر تدوي هم داديت شمويس اس امو دويت بوخش كورت باخر دويت شوي كورت توش داغر دوي اس انا فوق باق بيز ال هم لاجوش اتين عاري بروس يوليك شخل اتين خير وش مسا خل شي لا وا كارتا دي كواتواتي واو كورت باق بيز مد جايت بو تبوتو كارتا панический атаки мацон депрессант чаквас анти نابخيتيرون антидепрессант челостия солта وای تواه کارتوش دایا هدیزا جیوتر تقیات ويز باس او ويمن تاخد هيا زبا حقي هدو ساليچنا سهونديا زبا قايس دا اول والله بالبيتر هاي موت بيتر ونير موت بيسمايرتا Ну, сакварт он яхис ба. Синс вож чуто сарюн, а у кернеш. Чуто са перевод сан дахазита европейс. Перевод, ёлшу, перевод. Юй, молодец. Венде это ша мотто на ба немцошк. Цавеш мотто, мацавеш. Зулам до султан, зулам до хоцакиет и панический атак, да яхкин. So hallo Elch, панический атак. Зулам до киетро. Ладно, короче, сохнется волос, начнем как мы потом. Макерла as dendietter, seidā arī adītnam dēcās, es dots, kum do es so šuhtar was dendietš. Tālar oilso, dēnēnie biekvā. Prabroš, un dot jā, dēldām tēmšin tago, pučua dēntu šanhaizau, ne? O, cā buhā komentāri šo, žopnu šutlo, jo, nabieš Samuel, tihī vaht, tihī tuā. Super, pomila antidepressant, čokos dīsteliesu. Dēlā, honi, Sultan, antidepressant. šadoļā. Ei, Hazion, cā šizofēnikšana, cā molu donson, i dalur deronās, dēlā. Malais, Islām dinici šubuhēt, jāt, štajā čibie metoru švaca. I tā, šadoļā, i tā, normāli tēmer, i tā, forsa, i habaya marvat, i širk cada žuktiš āmen hılar, i mūhieto. Samuela Pavlak. Ширк да шхала хапая мар жуктиш бахка бахка короче. Ширк дити та хапая марик мохия то насот. Son çocukun evde güzel. Sosoy bu var. La ya bolda bedava. Ali la jin что jin bogata da. Karma sakero na kunder dokur da ona. Ha tani joplu şo uyla. Ha, شو بعد شو رأيت على لا كملت الجواب ها işte جكتي بقرسم حبايمر شركة دي عشلا جكتيش بحكا ايه أولياء ده تيانت كولر تعوي شركة دي عشموه شركة دي تتامسن إيش أمال ما دي تيانت هنا دينك منا دينك بوخش الشركة دي عشوك تيانت كيات عود الوقت شركة دي عشوك لا تعول شو دي دوشي أول وورس все да дول дел. Эти вала так, эти царь я лаборас, ас бог штатис, передать дяш ворса. أصعب أمل ديش خا يوغا با شيء كورت باق سبيز با ديل ور عنير بيز وقرع الحق. هو دينا بيز تعون عطيش و باتمان كاروتشن. باتمان приход ليه؟ شو. باتمان تا сказка тиеш و باتمان супермен бош та комикша. Цара о приход кварт бах без аудиз диза султан. هو باتمان هو سبايدر مان هو ديز عون عي هو ديز. وإنسي تير دوك عربو تير دوك سيدني والله مول دعوالا كروش متور ويرها ساجم. على بالا تقيتنا عم دي زتا جبت الشرك ديتي تنها بايا مارك موخيتون. ميلا متي. إيرين صور بقى. هنت эльча культур яхкайлары султан. Эт иерон панический атак. Асуичу. إبراهيم حيدر نبتين أقول بنيش كيتا كل ما يشاهد جوجل جوال
Chat GPT خاطر براد لا يسوي مش تدريش أتعرف بعد إذا بودستيت хотя принц это хотя Чат GPT идуич вот что вообще цапиет особо реально панически это كون كاتك شيء نو شو نزواني يا أخي الناس просто دقبة بنزوان تعيش عادة وي أخير قبة شعاد بوشت بير شعاد دقير وبوشتات قير إبراهيم خزيان حينان سيتي قيش صنع شو خان واغر غوري إيش تصور نان بريتشام ناني تيري بريتشام دوتوزا نا سنان نجا سنت بيوخم ناغن بالي يولش ليل شلشت أخ كان يشنا لور داتي سنة إنه أتناغ ييتا уже фуолцуна моральное право хулк наган бали я нах короче прижигайте глаза крест на крест руки больше хун что еще это да просто изнасилование замужних женщин изнасилование замужних женщин и магде чаларт ахмадат سلطان هاتيش عربو تيرا هاتاك عربو أحكام هنا قوز أي شيء يعتقد دقي ناقواش دوش يعني هذا دكتور عجوا دقي دزد ناقواش كردو تيرا مش هنغربو مراتش تيش حقيقته أما بعد هاتون بعد هاتون إذا بروست هاتيش تنا ساموراي Ежикти баца бахка бяка ишт Мухаммад хоширк дяшли шо ширк дитяли Алла вот али малик ся ежиктиш дититан шо уммату хер ширк дадяхтан ежиктиш за наоборот Алла резор бадиштер шо мач о цабиез белаш харма цахатер лоякас игуриш хагич са وي بوشساق دال دنيا تحقيل انه بوشساق وزود هون علي جواب لون بوشساق وزود هون ديالو سبدي اي خون سبدي خذ خاطر بروست خاطر نيرسي يا صاخت قحطش دول شو بردل جوام صبردين يكرفو صبردين أحسوك زوديالر موهيتون تديس حو هاي بصدين جو ديك از دالج سندحال دالو شوريوتا أحوال ديشتر حشام قوارشو مياتا دقي ناقواش دلش تنبردل وهن ساسم ديسي ددوا قحبا يوقع تارتنا تسليل تليحونا بسم الله باشه چلا ایزش استخاطة دل ديشوا قيتيو موهيت باياسون سمدسي دوا قحبا يوقع وانا تار سدانا نانا سوغوشا والشتارت ناحتليل يزدوچم خيتقصون يزدوچم زوديالي موهيت باياسون زوديالي يزد خز غلا قمدق بوارشتاغان خز سومدقز تنزدوخشمدقه Причем тут Хайалсмани Чуабардель, Хайалсмани Фирдаусу, Джаннаталь А'ля бош. Аллах هو سوتينيور وسن الله هم بواتيغا بادك ديج الله حشتقيتا شو خايا شو محمد قران придуматино сагват то вахиан делах сутиньор вина кетё он Бога низвел на уровень сутиньора, который предлагает кахпнаш, чтобы заманить в бордель. Ас идалич ахмуд алдосуна
Asweg ca homa ca ya ca dinti ca qoydan so просто baqdolchun ca nya ha odol tietam ba ca deqas bankisia pisheri chur erca belbol ets usher chur gegenza belai internet den ca jim chual amino ets arbo piskish genau bankisia pisher ushelers gin choter don a chur erca belbol tietam so erba wolwen haisha melol yagi yulicha сразу вот он дочу. Уялас. Алла во прям Коран чуабагак. Кахнаш сагури, я дешнаш дуцер, я не знаю, короче, чо цаберштаган тамбахуш, саум шукыш. Немцом ата, как раз кахнаш был. Дуй, вот, немцом ата, короче. Вот тахкой наквашхаш дуцер, ох, где ла дочь. А таштел, ты дашь, да он, и антен сан лясталяш бош, описывать бяш, а Коран чуадухы. Hund olšu, caqiecu Korāna dīts dolič daudz madauču, nakšu matēmšin nādu, da. Islandin dīts dolič daudz madauču, nakšu matēmšin du, da. Tieti, busaldin hai nohčiqam, tieti Islandin. Subhanal Malik. Vai hadan endol šuha lielš hadēheru da imna iragvētan, lielš hohiru da imna iragvētan, qatnaš diauš valš, vai khaz ez drilka jelsmani juqi. Vat ilēt inohči. Чому да? Шаво бэштаг вечный стояки, вегра молодец, да именно иргуатнару, да именно кахна шицани волш рухистя. Еще атагарбу. Собордес, малыш, соп, посунна мадиц, мадер. Yes. Цаду аж ты мацатя, собордес. Насунну, волну, насунну, переходить, манди. И, короче, ларта братца, какие там. Sultan هو ديتها هرتبيخم نشتوي إيشا ديت دولتشا يات تيجا هويرسايز панический атак قيتيش يات نورمال نساقو زي سدن هر مودتي هر إشتوتي هر لايتي عدويتي هر تلايت إيشولش دات نوخشيشو هر واي بايدن دات وين مگر دات قيد دقمش ما خلقون شادك وادي السلطان وحدي دي مگر دات اوشنا حميشتي توشو بوخ بويا بچايا زين مگر دات يازن دات نو واي نوخشي устои шуицерт ин шичала мухтамек бадик дичи уже мекш башбу но духчи духо болчан самега петана все еще فوق ازو بو والله داكش نوخشي ازا هونداتستو نوخشي على يالي ابسني تينتون بوصل دين دارجواش دول ديري هونداتستو على يالا ازا ابسني تينتون Ладуиш weekend. Формат. لرتا قمال ديلا Формат, хозяин, сбьем же خز Иногда дети могут окей, гуряш союз, да? Мадиц. А интересно, да? Гуряш союз, да, сагусамна мою асуда гуряш капнашо. Берштаган угардезак гурюк, он уез, он Берштаган дезак гурияц, гури капташ деряц, акрою, а животный инстинкты, чтобы род продолжить кемумаяци. Сексом занимаются, чтобы продолжить род, все животные на земле. Но только лишь одно животное, обезьяна по имени человек, это использует еще и для кайфа, выработки дофамина, для размножения. وحنيه زعبرده لي واحد صقعت دوش تاسو إيمانا ويتا بوشوك تقول صبدس جواب شولشا يقملا Сун капнаш диез дахкай накваш диез сун вечно, короче, сексом заниматься даля лишь один далее дальше, цогается шокшдац, короче, то имай, дуи, то уня и ночалить бэлбош дац, шуше гашук айвалшол и хующий кошол, и отцунбир, кицана умец бэлбош надац. Ца проблема, я цун язык капнаш, пожалуйста, ты похол бэш на капнаш, диезашул, ца диезашул. Сюк диези хорошо, ага, сусе, гусамна, не капнаш, та диез. Все, доделаны.
Parma, mate dolce dutan, čekujoć. Bardel, خلينا ياتما وسؤال غير شو إبراهيم ويدوتك اشتجاع يعني أسيش تعلم بيعرف ما بلش просто كيجي الخواتيج أو ديش سقيت هو هي ويدوتك تجوا إزودي بويا تطلع له شيء تبيه شيء бош датвой ويبو كودو تدقق примитивном уровне арбо уй цу придумать тептер дуй شيء عربو بويش ينتعوش بول تا خلق تانوقع تا بيوغ تا بيوغ سؤال ما تبعله إيش دش إيش شيء شا حنا بدكوبيت بار إيش مو بوخلور بو إيش حنا إيتلور بو إيش حنا إيلور بو هاوش إيش الله ديل ويش هادولهم قلنول مال دولهم قلنول ديل حق إعتا تعلبوي كينو شتوع تا غلوتسكي تا ما في أوزنيك شي تا خلق تا короче شين تا подкупить волу шай та молодой короче кубе уги короче чу такете та шикаф чу хуйти короче шين боец вок церцуна короче подкупить то пет я ора мока сакир нормально дусо короче босс та волоке есть примитивный до того на самом животном инстинктах луч Петя адам луч, цун салуч, просто манипуляция. Цун дедуч дуай. Дел واحد. جيم تبغى تروح دادو يسون سبب جيم تبغى تروح دادو يسون سبب ليلا. لا دا باي لا تي باي. خلينا بقويا تبغى. بوبو خمر نيل كقولنا خمر. هذا فقول دول هندو ديتا على يالي. سلطان خلينا تشاش هيتجا موسوية وكادزة ميلوديا جاديني يقر خزير كباو Запись идет Бош, самая запись ТикТок, что лучше. Короче. Нормально, тем, да. И Ироны, Султан, опучвала, свечал панические атаки, изюм. И да я летай делать. И да я чахвер, та хуман ойла илурят. Я та хум шиеко не хватит дать. Я нормально, что мыслить долур дать. Чем успокоиться, да, панический атак. Медитация, короче, что движение. Я не знаю. Хезион антитеррор. И куро, и бак, и куно буен пачаква. Вот он объяснит, не сум просто цаноолу, царету, что он говорит, и царбел. Но гудину цацвоче, тестостерон повышенный гуль, цацвоче, средний гуль. عليه جواب دلتا وديو ты сейчас зурка шмола съездил офигели даешь да ладно да я телевизор на вас чал диапер ой я изут цагушя короче волан куш газоти чуля шариат вата диез газвата диез унятен хайрбор короче набяш иза садая буксука это аушниш да глашон хочет это нерцун бош бак чома гулио я газот не мак мавок энти я газот со мау кобалдяш но та и идея доле зачем вот кидаю и хум диса задоло докла я атакца хет ай дючхайна А так-то я зикаш, короче, вообще-то поедбошня, видишь, короче, мурта, чуш, вот эти зияра, что это бош.
Диаболи, Айштадт. Молодежь переходит в другую сторону и сидит там. Петя, юхки, диет арбия, мумма цауцана. Абочун, хижа уяшхина ве. Вайн барая смерть и пять пять, гина и спорш, Петя. Куни адила, воювали дa'вач, воювали лела бачбо. Смерть и пять пять, барая шичалин вообще, барая ватса твой хамал даш, гина вайн. شرك دمج دوسي جوكتش عامل بارع واي بايمر بس Да, бара. Фоташ, я не буду отъехать, рисковать. Отсташ. جوكتش موسى بايمر داخل شون ده ما بوش ايه موسى بايمر بوصل لا تردوتسا موسى بايمر بايمر عامل بو شرك صدا. بايمر شرك داش ليل شو. إن بق داتي خاصم عدوتسك بق داتي. صوتا بقدو ده أتيرون. أس هذا يوديتا. هذا بيزيو. صوتا شيء نهودر أتينيرون. هم على اشتمال دوّوش بيلا عودة لووتن ده. نتودا باليز. ما يشرك دودير وايت مو محمد ما يشرك دودير وايت. محمد شاغل شرك داش. شرك دودير وايت نو. لدوي محمد شرك داش خلا جوكتي باكا باكا محمد شرك داش وعديت يلا سقيت محمد هندوايتن الله هندوايتن محمد هندوايتن يس الله هندوايتن محمد كروج تعموات سويتن محمد شي ماستك دوتش لا يغتا بوك محمد شرك داش خلا جوكتي باكا باكا بوخ تبيزون تبيزك لي دل العودة بوخ تبيزون حبايبي بو هدا بوخ تبيزون تبالي сато. Ага, сразу дадул я, что анда. Сунан ан-Насаи, 7 том, 6 страница. Муснад Ахмада, 6 том, 371 страница и 372 страница. Достоверный хадис. Даураком. Кифаятуль Мустазид. Глава 44. Ла, скрингой то решен. Аудио ютига прямо из бусов. شيخ وي قمع داش سالي علي بوش تون اوديو يوتيوب سايت تاع هو انا واصل انت الوالغ да я да реально чур короче кого-то мама era видео YouTube аудио YouTube короче Кутейля рассказал однажды к пророку пришел один иудей и сказал вы совершаете ширк так как говорите если пожелает Аллах и ты а также клянетесь Каабой. После этого пророк повелел, чтобы, принося клятву, люди говорили, клянусь Господом Каабы, а также, если пожелает Аллах, а затем ты. Юх полный расклад дох, шейх Алис, яш мя мастри балаха, цагара иштқиетам хаиеч, мегш масал гой такуа, бусалбна яширк, ахтари яш барыш, amma паймару хаият цагари, қобал дина иштдикчао, дярзир ахтари, короче, цан мет кацабыч бош. Иштунц мялбол, их польза ха гойташ. Иштун до. Чади не каро, вистыл я чори мирка полнетиона. Sen de gelin netleri. Hele işte elektron atacak olmuş. Так, халбали, да, скажем, права человека, права, короче, террорист. Ладно, осуждаю, своду. Короче, права подростких, права всех. Скажем, хлеещу, он дальше. Ладуа, صحوا مشرك والله صحوا многобожник والله يوخ حندي الله تيش والله у тебя противоречие мою ашега сам абошну тачко шуасо она хлеба что она хлилу баце
1400 ليت حدوق صور إسلام دول دق وداس أهو يتسع هون ليه باي ناخ أرمد إنز حوالت كروشي نيس دكتور وش عاش درت خدا إنز حوالش Izmēģiniet, jā, bija snāba ārasam. حوالت مو ليل ديسا وش درت خدا حوالت مو ده Izmēģiniet, bija ārasam, cahēs mācu. وعناخ لي بالبيقي هم ديش موات Izmēģiniet, bija ārasam, nā. شرك دمكش دوسي جبتش عامل بوع محمد إيه وجا لوجيو 100% وإيه بلبول стою هيوسا كريتوا ومو يو أسيتساد عما يشاوني محمد وايتر ناخ شرك دو ديرايتنو Давайте ее движешь полностью. Полностью. Где движешь полностью шарх штани айламния. Кутейля рассказывала Бо. Однажды к пророку пришел один иудей и сказал: «Вы совершаете ширк, так как говорите, если пожелает Аллах и ты, а также клянетесь Каабой». После этого пророк повелел, чтобы, принося клятву, люди говорили: «Клянусь Господом Каабой», а также «Если пожелает Аллах, а затем ты». Он же передал хадис Ибн Аббаса. Один человек сказал пророку: «Если пожелает Аллах и ты». В ответ на это пророк спросил его: «Ты что, приравниваешь меня к Аллаху, если пожелает один Аллах?» Ибн Маджах передал хадис Туфейля, брата Айши по матери. Однажды во сне я увидел, что подошел к группе иудеев и сказал: «Поистине вы были бы прекрасным народом, если бы не говорили, что Узейр сын Аллаха». Они ответили: «И вы были бы прекрасным народом, если бы не говорили, если пожелает Аллах и Мухаммад». Затем я подошел к группе христиан и сказал им: «Поистине вы были бы прекрасным народом, если бы вы не говорили, что Иса сын Аллаха». Они сказали: «И вы были бы прекрасным народом, если бы вы не говорили, если пожелает Аллах и Мухаммад». Проснувшись утром, я рассказал об этом некоторым людям, а затем пришел к пророку и также рассказал ему о своем сне. Он спросил: «Ты рассказал кому-нибудь об этом?» Я ответил: «Да». Тогда пророк воздал хвалу Аллаху, поблагодарил его, а затем сказал: «Туфель видел сон, о котором рассказывал некоторым из вас. Вы употребляете выражение, которое в силу некоторых обстоятельств я не мог запретить вам ранее». То есть умма чирк дяш дол штаппел ашила Мухаммад. Цанжикты чувавен югукун цани гангин, короче, движение юалялалц. Так вот, не говорите более, если пожелает Аллах и Мухаммад, а говорите, если пожелает один Аллах. Шейх Салих аль-Шейх говорит: это выражение содержит элементы многобожия, потому что в нем желание Аллаха и желание творения сводятся в один ряд. Произнося его, человек совершает малое многобожие. Кутейла рассказывала: однажды к пророку пришел иудей, бла-бла-бла, с дицнагью. В этом хадисе содержится очень важная польза. Шейх сказал: понимание человеком подобных вопросов, если это соответствует его страстям. Иудеи являются многобожниками, говорят, что Узейр сын Аллаха. Несмотря на то, что они являются многобожниками, они обращаются к мусульманам, говоря, что те впали в многобожие. Это потому, что они нашли повод придраться к мусульманам. Целью иудеев было унизить мусульман, поэтому они поняли, с какой стороны придраться. То есть, бусобна ширк дяш карбинацар, мял тупой идиот, придурк шеш хамуду юцардуа. Иудеиш бака бяка няла, короче, Мухаммадикиш. Шо ширк дяш туя? О, моя! Иш тхун ла, Мухаммадан ла, Аллах ла, олцар. Аллах иламц, Мухаммад иламц. Ё кабиц дуй буцар. Дик дук кемабалаш, короче. Ицалца, ишя царшун и харам да, хинц ас харам дошун и кемабалаш кабиц дуй ё. Иш цвет сала мяхе, Аллах ла, мети хирду ма аллаш ялашт. Ширк дадяхтан боцу. Так олсаш дальше. Однако из этого следует, что заблудший человек иногда может осознавать истину, если она соответствует его страстям. То есть иудеи страстям соответствовало упрекнуть мусульман в многобожии, и они, короче, упрекнули их. И иудеи и христиане начнут так. И если он говорит правильные слова, то мусульмане обязаны соглашаться с ним.
Потому что они должны принимать истину от любого человека, кем бы он ни был, даже если он окажется иудеем или христианином. Иудеи и христиане начали ругать мусульман за многобожие, но пророку ничего не помешало принять истину от иудеев, потому что верующий должен стремиться к истине, где бы он ее ни нашел. Мы принимаем истину, даже если она вышла из уст многобожника, неверующего, нечестивца, нововведенца и так далее. Пророк сказал, верующий стремится к мудрости и берет ее, где бы ни обнаружил. Ибн Маджа, 4169 хадис. Сообщается от Ибн Аббаса, что один человек сказал пророку, если пожелает Аллах и ты. В ответ на это пророк спросил его, ты что, приравниваешь меня к Аллаху? Если пожелает один Аллах. Все, он исправился. О, буду даз довод бусоп саган. Коран дуя хадислу. Ачинах о миланагду. Ты пар хадис багдат шмат? Хадис багдат мичну. حديث это حديث اللي ريتش الله وما ابو ما حدش بقضبوش دول حديث حديث ميشر دالين عايز هو حديث لا вообще حديث واتسايز خدو аздалин حديث сдухчур своих даволуша сразу в начале элар мич бичурду Бухари чурдуй да муслим чурдуй ладуан Бухари муслим وات بخاري مسلم وقت أحمد ابن حنبل وشيء مسند حلاها وشينا первый сборник цуннагио يوتوت أعمالك وموات بخاري مسلم دنيا جو بولي причем тут مسلم بخاري передал النسائي في أعمال اليوم والليل 986 حديث مسند أحمد 6 том 371 الترمذي علال الكبير 457 достоверным. Ибн Хаджар шарх динагу сахих муслима как раз таки. Сахих Бухари, точнее. Шарх динагу и раскрыть динаг. Илам такун Ибн Хаджар. Насай чуахдек дона 3774. Клятва Каабой. Куза хадалуш донор. Полностью кун иснад дон шадек дон куза вадина. Массу аур достоверный дупе по всей строгости хадисоведения. Клятва Каабой, цакитиш. Клятва Каабой, просто исправите, я клянусь Господом Каабой. Хал клятвой Каабой, ширк дяшхлацар, Мухаммад, я вам не запрещал, почему-то там, короче, не мог Бог. Теперь я запрещаю вам, короче. Ширк дяшхла, хал бусаб уммату, жикти човаве, эн оттарелац. Оттариш, да, Мухаммаду, запретит ширк. Отделах тишу ба, да, тишу санделах. И Мухаммад вайтер ба. Сомилла вала хажлайз, дикладула, сомилла вала. Где бы мы принимаем истину, даже если она вышла из уст многобожника, неверующего, нечестивца, нововведенца и так далее. Пророк сказал, верующий стремится к мудрости и берет ее, где бы ни обнаружил. Ибн Маджа, 4169 хадис. Со многобожник, неверующий, нечестивец, нововведенец, все вместе халита, а с дючунтях концентрироваться где? وأسوي جوبت يا أسوي أتويت مثل محمد وايتر بقى نودو بقى هون وايتن دال محمد هاتيش والدال وايتن نويز هون وايتن توي ناخ شرك دير ناخ توحيد إبا وايتن واسيز ناخ شرك تور أربع ناخ توحيد إبا وايتن نو إدال هاتيش وبقى دال تان دال هاتيش وبقى هاتيش والدال وايتن نويز Сотешов, да, цавайтанез. Тоша вавен, боша вайтан, цавайтан. Дейл цаби вас. Ай му бохо тан. Ой, цунде бога сон хинс бог ба бе садал вайтанан. وقرآن دقهم بوغ قرآن هو تابتر تور بيبلي دقهم تور شو عدوك تاندي شرك مدي البيبلي شو عدو تور شو عدو ريغويدي دق تابتر شوارت ديلو ابولش ابي استايو انتو دا ديزس Цани чуа цаде лу кул чуа маситу.
قرآن ديلي يردو قرآن محمد ودئنك ديلي يردو على بوه بقى بيصا Našao dušig masega, bek man biliš. Maršo, tā buh bats. ثاني ديتم تديسن يا هم كهتن سو إيه دليا خايشن ثاني. يوش حبي نقول سين ثاني ديتم تديسن. إيه سونا أصلا زميتي. تا سون كروتشي. تديسنا ثاني كان هم تبوش عديت لا تور ناسهم كروتشي قوتش تسوق. شاش مش كويا. ده между нами عم. هو يا تعبوا باتيس دال وايتان يعني ويتيش دالو ما سي ديلو هو يش هو دال قالنا تول يا تول على تول تعبا ماريا ايشا تول بايمار تو هو محمد شين تاع تعبا مار خير واحد اليتو اشتعدوا جهر دودا ميشوي بايمار ميشوي تعتي تويت ومو وات за 30 лет Украина там бали Крим там бали Крим хаю аккарю оккупировать или Украину и Россию чучурю на непримиримых я пророчество настоящее пророк гоузел خلصت das ارمي خلص وشو ديوان تاع عقبه روبوش عقبه البنشن يا гоузел ما تخلى ده خلط امش بن واحد بايمر صلى الله عليه وسلم ومتشع توعل كسر دعوال شو تاع كسر خروات بوتسو بيرسيا كيسر دعوالج بيزنطي ريميا كيسر خروات بوتسو تغينا زمان شو معمل دي زمان شو بيزنطي ريميا خلو كيسر إراقليو العوالج شو تاع إزر почти что بع كيسر خلتيجا 800 лет почти ليتانق ريم يوجا تيوش يجوزو تنام تعالى توقع خير وقت بو أتجا بعاه الله إيش بتشتيشته دودا صندوق وباي مروق عويشوا محمد يا تندي بو سيتول عالغة تال يتول تياتل تعال باي مروق شيء والله لينين دقة مدو короче талас دودا يوم تاخد دوش كخير يا ترى هو يوزيز دودا وهين سوين هو خينا ولا سو خير تا سو وبشي حجوا تاجوها قاتس Окрутаю. Душок шундюс, я мета один дубош, еду едать, иду дюч, душок, ши мэро, ши шундюс, юсиу. Кедит сум мадацеки, худуца дуцеки, кедит сум дацер. بقدرشن زي دعال قال هما دات بال ببوخ بات تحكوية دوتر. تلا لو تع واحد مالوي شيل حيقل دوش وجيتش يشيل دينا دوش وجيتش. واحد لو تعهم شحيت بيلو. عيت ما تيزنا برات هز مسل ويت شو خليش ما يعيش شالله غولي ده عسوك هاتش ليلي رخلجيق ان فاكت اللي يشوق ناودي ثاني قبرو يجيني سيوش ديدق ادوكاتش تايش او قادوا مليار كيف يحكي الله يروش ما باسوش Наверное, промитаю, а миллион хуя, это ахайн бат бухды. Забудь, успокоиться, да, малыш, ты сажа мира. إيش قام على أشكال روتشي قام على غير شو إيش قام على أشكال صير شو هو حبيت أنا промитаю. دين زعم يهوي أكتر تشكي يهوي أكتر تشكي بعد سؤالك ما لازم أكتر تشكي داي بو قام على غير شو أكتر تشكي داي بو قام على غير شو أكتر تشكي حقونه ولا أحد يشتري هم تسعهم قويتا تمدوا ده طلع ده قرأ عنده بيامر عليه الصلاة والسلام قويتا تسعهم هيديل هو اللي تسعهم قويتا بروست هيديل هو اللي سيديل هو اللي تسعهم قويتا
هم قويتا حيديل وحيقديلنا ديله مش هو حديل هو حديل مو بس الخول مو بس صبديل تطلع جاب تلتا صبديل Shadow خاطر ميرك ميرك داري адресовать не мируй просто حيديل خلر تام بهم قويتا سو просто حيديل خلر ديل خلر بعد ديزون ديزي بقول شو هيدي احوي شو ديل خلر قويتا أسويتشو ديل شادو هم قالن ديلوك إخلر باندي مش موضوع تبعهم ديزاتون تبعهم ديزات شو دايت هو موضوع صبدي ستقعت صبدي لا просто разъяснить أديلنا حيديل صبدي سقعت أتاتيك داعي يجي مستوى دوقص دوقش просто قيت ويس قزابك جم سقعت سو بوصلنا هات عديلة تيشو بوش عشور هيتسلت Делу я тойга тиш хиларца шега истина ю шега Бог бу доказательство ю Бог. Та хинза со чавен бусапта го басвек дел хиларн ца Бог гайта ба. Со нис кахтева дел хилар Бог гайт Бог шу я ой. Шадолом qalан иш ца хилар Бог гайт ба нис кахтисо. أسحب الله ها خلر بخلر سويت بايمر بخلر سو انزل دوخ قران دو بوح شي يازر شي مو شادلهم شوحدل انا حد يشتبو بويتا بو اسحب سن دوحل ساهم سائل بويتا حيديل وحيدايتنا قال سائل بويتا سائل ولا صبد الله بو الله واتي الله عربو متا دو نوخش متا ديل دويس حيرزا ديل دويتان سقمع داشان وديزا As kamel diaš kai nach kap dik ladot kamel dalur do hög as bochung alla do. Seha целуш тадж сех малон. Причем тут арбой? Слушай, hit хоордон, причем dik ладо хайк bochung та хоордон seha целуш та далур до hög та та камел далур до hög. Alla tadora ha худу цур да цонис жуп шло да та нис қиятарварца ладо дик ахата Allah бо alla он тадора на қаст жаплуш моуса ладо маялар ёк амо бо сүйек қала Құран ду қала вона хадис ду цен дае микрофон беш ду аучауи ахуда دول دي هاي عن ترجمة تقال تونا تقرأ تقيمة تحديش نعرف بعد أول لا تقال بوش الله ما بيتان هو نوخش ما تبيش مو خديل الله حربو ما تعدي الله نوخش ما تعديل دوي سو الله تيش то есть الله حربو ما تعخلتنا نوخش ما تبيش دوي ديله تيش شو دو ديله تيش وشي عربو والعري أمنت بالله دروشمو الله تيمديلا نوسايا ديل تيمديلا نوسايا перевод орется ديلا تيش سو ديلا تيش حقو فامر بوش محمد ديلا تيش وات حجبت تيشو ديلا تيش وات صندوقيته هتا اشتغلت قامي على دغاوي هيا قامي على دغاوي كافر Satürnös madicán zsüktértésú. Kafir بو просто حديثا Kafir bok شادو zsükti причем бокоза. Zsükti причем бокоза, ой вючвек. Zsükti слышали бок Zsükti sabok. Zsükti Жикти са вежи бала соцаратия шу иш са дело е бой бог даци. Жикти вежи на вас вежи жикти баца на вас иш токча бой интернет на вас ти буцацат. Жикти атак са иш тоши вежи иш та гагал водаца. Ой хай угда юкла дуга хата дел чаму. Цакен жир васан хайбетан долоца долш. Ахуя. Яла истали камел. Тадин бяш такали короче. تاجم بارشة عيبتان دول دي هويا يقين جيرو شو تها اللي تغير شوار صوت فرما بقدك ديش واتسو فرما هم اسلام بقدك دوها هاي خو بقدك دوي شوار
أسيت يا كان ساعة يا كويش معي سبوه بالبي التب الدقلق عن عين سمويلا تاني تقام يا دي أشكان يقلع ميرا الكروتش حلت ماتشونسون تا قلت دات تاق ميرا الحلت دا يقيس دي لشو كروتش بس ليش دا قام يا دي أشيت عش موسى إيه ساعة يا خب خاطر ديل دات حبابي عن بوه التب ليش كان عينسون لكن غوسان كروتش ده تنزل از بوه باید بخون تا بوه باید بس شو لا دو شو صعب بوه قرآن شو ميل знамение شو قرآن شو например وي قينغ دين دو بوخ حال 1400 ليت بدون شان مو خاديزر وي قينغ دين دو в смысле باش تاقي خي دولي خدق باش تاقي خي دولي باش تاقي خي دولي خي عديسة باش تاقي خي دولي ما اوتنا تونا لي يولشل цена ما ол как жидкость хули как семя ши ко ме андалуцен как жидкость хули ما وي خدق دو ايش ما مالن خدق ديزي بي دنيا جدالتن تعي خل ما مالن خق داجي شاخد عتقاش دو نان كي كروتشي شي تا دوزل هو خربوتي ايزي هدو ادخا تشتك اما اها اشتعيز ودي ستوري دين دو بو باها صبر دينت از ودي مودو از غلين يا المدر تو قران شوتسانا از غلين دو از ودي دو هينز بول اوتشو ناش وي мы сотворили вас из воды, потом в другом месте мы сотворили вас из глины, но ни в одном месте нету мы сотворили вас из воды и глины. وشي تعنغلي شاتي ناوست شيء عن يخلي يشخل تقع دي اشتاتي الله исправляет твою вешу Allah. Исправляет твою штат, Дейл исправляет твою вачем. Да والله عندك ده بيجاهم. ده والله تتعين شو يكون تم حاما يغي الشيخ تجمل الشيخ هو جاي نغلي الشيخ شو ده تعمل мы сотворили вас из воды до Кечана мы сотворили вас из глины до из чего сотворили нас? Из чего сотворили нас, Амри? Из обоих. Из воды и из глины. Вот хамяла хайкал долшу. Allah عنيسو بو معلا ده. الله الحقيقة долш ممكن صراحة ودي وزديسة. وهون دخول تعنا متى الله وتبو мы сотворили вас из воды и глины. بو. Оца гипнозия шо möchtest да? وهون دوسا гипнозия штан цакоран до вадилан. Шинча инзери противоречишь эзернышка. Цуча язин до цан мета. Мы понт касан царбо хелру и соена язушек. Понт касан я мы сотворили вас из глины. Юкана ке понт касан мы сотворили вас из воды. Такин противоречил цана из воды бо укана из глины бо. Так косана ка о ишта мела да Аллаху ишта сигвелире о что цалари нери шимет кистайса квасан цо это ца элир цо ювож элир цо та иття шо дельчайна. И что здесь из воды из глины, исправит увези пресс-секретарь усоль. И что он до хорошо ол ас. Мича дуэн чуа глина. Мича буэн чуа. Глина, ой глина юкна осте. Ой глина. Мича юэн чуа глина. Ой глина хуй. Глина хуй хаю. Хуй дак ой делч. Глин хулк сунах. Чан хали дайо кой. Ху глин. Глини чани уйо. Разница есть. Ца юке. Ца прах и глини ца юки. Глина хуй хаю. Египетский бог Атумуй, греческий бог Прометеуй, царишт гончарный, 100 лиц и вабиланишт глина. Цагинион кувшин шяш саум шяш о им развитых лацугайна. Инзадуй цасиол меткшкабием цадисани инз Англии ихум леле заводчу атоду. Ацугайна шамялел так ег, короче, мялем оз тиwa хуицут я яшер. Мел болгирс.
От глина. Цухайна шей бол примитивный қиетами цани, Египтя бог атумбо шуонца бог. Üsta un quarta bolsta delonse zu ist das gančarne stolü zu de wajule ist adam lipitoi glina juhču sakule ist adam kolon. Pramite ui grecaol zu ist glina sabrat boy ču sakule adam kolon. Und что война глина я ще любой хом. Вейчун кварт миловек бу. Вейчун, короче, чебак бу Ши правый рука ду, короче, что цакуак будешь сам шук, короче. И что до глина пошты. Ой, дира ца глина я цаума яц. Вода пошел представление пустыня ашвал саган вода царла жизнь яц. Если он воду не находит, он видит, что все животное умирает. Сега оазис шьются до дечь. Оазис шхуйти. Юх, так, короче, хан замяли так язык. Далек шулай, оазиш, и хиш, и хуарч, и руш. И хицах эльча ляшулай, штигач, и ха. Седа чиштане, няк бой, и боуза бойш, хацан рут, и рук рут, и кайчон, няк бойш баца, ха, отига ляшу, и гуижи, телуштац, один вислушвац. Осна зависит яш, меткюз. Хина зависит, что шадол живом и гуш до любой инзагене он там планете тяж, если там вода вода дух любой планеты тя ученый шлохштик. То есть тот дух замяли ул акрашан хицарыч, короче, сейчас лири хидойшен дезак. Ама военчуа хидац, военчуа из воды состоят, я что и дац, вода аштуа ою. Военчуа ихид айсадюк, вода род кислород чайлом распределить, короче, шиенюешел энергию цена хайуч. Воен цидул лилш аштуа охидац военчуа лилшти. Пармат и трон Аллаха от кого ларящос ангелов и хаец анин. Короче, едя и таджин дается царица Савская Сулейман Паймаран, трон лечиндол, от джину леч да. Что охранять я? Январь джином, да, цис? Асхаби день. Иш тумду дан, хиниздик дан. Авежреш иудееш бог по глина гдинду. Савежеш мечабу иудееш, цакиетсо. ليلوش ما هو حيستحوش ليلوش ما هو عاوز ديكنا هيتسا أبشتيت مدرس ديكنا بوبوش متشاقنا جكتي وحيست ما بوش دايما بس حيستوش متشاقناش نص أنا جنب В жизни никогда им цагинал. Сабук хоть водой. Каждый раз жукти хабяшай, особенно хотя уйдсой бе. Каждый раз жукти бючха, жукти обычный хам до кидал саншенюк, а уа большенюк адика больше. Вежи боя чит drop the loss, вежи сата жукти вошват, саотсу люк метигят, сана жукти чунс и вошхилал. Хо интернет чайшт бойш на вастин буса жукти. Тейп-тейпан кома. Жукти бук иш танюк ир. Ама хазяин ши, вежи шубит бала, вежи шубу. Арбой буй, иш бушу вежи. Нохче боюк арштя чок. Ег Европа, короче. Якан нохче ва бохш, нохче килоя шлилш по арбой буй, иш бушу вежи. نوخشي سن نوخشي بيان ساق أنداس أخدونينك ويدا إم نوخشي أربعة بو ساق أربعة بو راسك بو نوخشي تبيان نوخشي يبوش ساق ألت وان شو قوتين حنا هايل زوجل سير بيان نوخشي بو سادين دعوات دي زوي بوش إمام شميلان ديايل شتيوق وين يوقع ساق قوتين ومش تقيتم هما بينعتا قيتم هبيتش دات يقيتشانا نوختشان كروتشي اشكرت واشور ملوشو اشار بيرش بوش قيتم بات او هبين بول هرتي تلاتا توسان بيرش دوش دويلولي تلا شاش بيرش دوش دويلي شاين بيتيش قيتم تاكوتش دي ستغيرشي تا هما تبورش بيرشو ميوشن بيرش دوش خلي شاي دعواش دنيا داقة
نوحش إميرشو لوشن شو بوصل دنيا أصلا داتشن أو أرولا كوارت وابيل يلا داتشن تنوحش أو دعوتشن ميرش شين لوتش جوا Kefirsen onu lider, sen onu teikela. Kefir, likmal yobo. خاصية там чудилар арбояр мело бусап شو короче хейрелер пагалш эркис диешмадуо Европе хатане ешмадуо Европ аз нох чехале аз дойшинко дидават аз мерш нахале арвай зудре хейзин бол хин сакер зудре хейзир бушаш кер варе хейзур бушаш бош чех канал мастри цара аз Европ ма цано шумда диешмадуо на васт мэлве шока сандо Onu üyeş baya. ما دوشن إدادة جو أردو أردوشن شو اليوروبي جدابولي وزن عربو برجع полностью короче جو вот сейчас до أردوشن شو سامدو Hoş bas hari ويده كوي مش هو بدر. أو ديك نوستون إتس آخر داتون قيمة سوال خيام قيمة إكتدور شناها Европе بوي روم شبوي وش بلشي ستوخر على قيمرس خير يلا عربوش يوروب حياة قرياتهم على بارات الله الرومي أكثر من الناس قيمرس أكثر بوجا بلشي خير يلا تقيتوس ريملانش بوي بلشي ستو لودي غير بوي على قيمرس بوي أمي شعب ريملانش Европе بوق Дикого. Зеленый колчак, да? ما جو دازيس ودازي ريملانش يوروبيش بقى ريملانش بقى بارسا صنصا أمري أوكي بايمر وبلشنستو قيمة ددال بلشنستو هربو يا بو ريملانش بس يجواب شيء بقى بس دنيا تشاينز да يلا ريم نيتو римская империя и римлян представь да я Doçun maş eceli dünya doğurdu sayalıydı. يلا مش أجل تسألني كانوا كل مواد короче دنيا دور ما ده ترجم كنت تبع كاجن Yok anvalsa şveler bu представь İş disser bu dünya. И Бог так геносно вода и элчи и датига квертник просто тводжимаве контрержан промежуток период гоич цена зависит от штата и верчи цеверчи и олштайза сон самоце обычный тактикую кецаривая дотига час этот ваш наступит я лацо типа укариш мацдорду қиямат те бош ё хвач балет тагуя إيش قيمة ده دايسا عجن تانيوك يا أوجر مالا دوتشن بيالك عجن إيكانت نكسان واخا هاي قنوة قير مدات شو قيمة ده تهوتش так это и ревая это слой типа и сейчас наступит бахарцуа и да я не ступа и вара короче эл мадуете да Zum Quatsch der Qiymat der Madui Dunia Duhar zu Deutsch то постоянно час не наступит у меня ицала ورسала бош مصدور ده يا خاش حجوي ما تخيل وين إن ده أتيجا إشتغل ها إذا دوباره إذا دو إيش там دجال وتيجا цезаман чадина волшкорч стана остров те датес джасас сабош за животность охраняет ваш волш всегда кача асхабш Давих кан легче лишь поэмор гучу алишу. Укара вела не грамотный уэ. О.
Умадаться, kes taošun, давай радилуя. Тана Сирия, остров тебя убода. Комитет, ажеми микрофон, я всех кодня, да, алшу. Все, да, все, шацен, я бош, ашо. ده بيحك ببلش تاخد إدوا شباب يقدري ميكروفون تنقل حياة عجل تاخد إدوا شيء درس يلغو صورة يا примите хвахир дег шамаса хир дег язин дошун 6 7 10 аят я качал диш шуду хардатшун шуалат пророчество Вала, хай швакс, швалон, хай Коран, ча шимариан перепутать мой надеяцию, наследство разделить мое язадеяцию, хай покарану каранит гребаный. Чермой язадеяц. وين ارينس تقوى عشتو خزي ينسوق ارينس عشتو ابراهيم وقسك دق موون دنال بيك اسقابو لو دير اول دعوه لقي صدق قانون امين صحوا غيرتر خنا وين تقوچرو شماي سونا قوچرو ابراهيم هونا قوچرو كلمته هونا قوچرو سون ساعت ولرن ويلي تشي مكه وين عدول سلا اور نوخي خردو كدون دا اشتوا قزاعيچه انوخچو يوغا اتسومنت اوسمو سون قوردنا خيروسو ايتو اسربو но انوخچو امرشيال اديس بوچقدك تيشويك تيش تستيشويك ستيش ikörčio ugar halp idil haus die zarvai in primena hotieš vocag itieš vocag advič itieš vočo kiečan pelkš sauč tiešveg itieš vocaga advič dion I kietam boe büch ugar kört kietama vai tsabersdal vai beerstjon nochchele vocuna dolš halki idar vai tsadar ishkhilar I moch mersh saberch vot ugata otsumant idüdi I mersh saberch vai guma damacaloi a hins mai melia šo disput примерно прометес цатиешери vai diona vai negdicari цас мысалю цариетсундон о ариенс туе масу I прометеу ариенс дон خزعدونا مرش دوش أولشوك إيشيجا إذا آريان صوت أحوك دونا هما آلي شلشوات دون إمارشو هناكسو أقر حلق بريوريتيتي قد عدل هما إمارش دولش دونا غوشي تان آور دون خز ديسنا إرش ديسنا غوشي تخ ديتس إشخرير وهينس ما مياتش أو ديتش غوشي تقاتش إشياتس ويعادل دوا نيوكا غوشي دون الليستا هو دا قوناش هينس ويدامك Юю дүйцер. Юю объяснять. Мадон просто проблема цахиет инца. Цаш дик цахиет ходит проблему не у тебя ца ойл дик юха. Но when ты лечо проблема, что реальность ты. Верчох как бы. When ты лечо реальность, плачевно на юр, но и штукар, тунаха ход цахиет. Ты не осознаешь. А юга цамохки, цамаршу, цаим штуйца. Да لا إيش صعود الوقت بس إلي سبهم دون سقيت سودون يدوق سأويل إيو. نو تا حقيقة تشتغل هرمود وخان وي قوما نقايو سيتوات مويو. هرقام например пациенту да цонгш. Хуна цади агназ хуатин правильно кун болезнь оуза өзин. Хау قوما خلق худур. Харкам бишбайл хун хуйок что. Хун проблем анти аю эла выяснится дичь. Понятно, гаски бушадек до цуна киетвай. Но цугаскиш через что вот они тебя используют как худуцар хунука инц. Он вообще кица гаски мацавиес, то есть он физический царь, контакте царом юшат. Потому что он уже именно на уровне вот квертацдат интеллектуальном там я не знаю вообще моральном на этом уровне он вообще раскошит был шварц хобо кудусовое общество и хочу чувствовал что султан век вообще был дабатствуне хотя маршой цанохчи камми цахумансер был дабат Аллах дин дахуаттин كدونا شو مسنا اشتغل الله يدوش ليلر долж сауне одинак ночи это просто так как бы площадка да там ну объект для использования одноразового какого-то
толка, да, там, бросил использовать, дин нохчи хам из Украины, синга там беле, там Украина, хибеш, Европа, хибеш. Использовать дин, чтобы прийти к цели установления Корана, Сунны во всем мире. А хаца независимости, хаца нохчи хамми, имеш дегар дари, история метху турери, хабмот хирбари цумака, хагилла хирдари. Это вообще там неинтересно. И там будет идеология полностью противоречию из Ханохчи Кьетман. Это полный антагонист, противник твой, понимаешь? Просто входит к тебе в доверие, с тобой вписывается, проявляет якобы солидарность, а потом тебя аккуратно использовать начинает. То есть полностью манипулирует тобой и тебя переводит на любые рельсы, которые от хала аж бешбуй, они тон задают и все. А хоксултан нан хакан мат хайр квест чадек полностью хайр подводный камнищи, подводные течения, политики, хайр вообще ойл эмоцион. Чисто тупо, что топорно. Хар кафиру, хар мафиру, хар руна Аллах идуаш дахвата. Диз руна церковь что иду. И освоить или ложь бешбуй идеологии, кто вот за этим всем стоит, царь до бесконечности манипулировать дирду. И манипулировать бешпал, горшер, век аммадуевой. И ты тут получается, мадицинш масуд, а видишь, вегинс, короче, уж мадиц, а у нас все хорошо, у нас все нормально, даю установку, считаю до 10, все слушайте, успокойтесь, мы нормально. Идем ко дну, все в порядке, у нас ничего нету больше. Ага, мама, смотрите, наоборот, Хасамуэл, бердах, дел ждуэй, Хасамуэл, ешь положение. Спящий режим вот ушло. Да, наоборот, Хасамуэл, молодец, полностью, Хасамуэл, очухнуться, вообще, духовный, иштун рэц хузадек, я лечил, идеологи, полностью, он антагонист, он противник. Это вообще вражеская сторона, то есть вот именно использование вот этих идеологий. Изду тебя. Просто я не знаю, просто синдром Паниковского короче, панический атак. Ин мозг халатёй, а шаддек хахутта хона, шаддек хон. Сокучур води сод, а води бош. Конечно, лила рука. Маршал Душик, ассаламу алейкум. Сохай шуй. Дейлер салам. Маршу. Бях мобилаш. Мокш лили мерш. Да, лойшо. Хатмел язык. Дика. Худи тебя худу мокшай. Tavertas de la so sultanik khatar da juwelier so ish sa bolsha tabel ashwar so ladush sultan dawan تعمل درس ويلي ashwar so tsuman int khatar qallaqtnakh и версия Матаеду истина является, как там было, истина является неоспоримая, единогласная концепция. И все, что оспаривается или не имеет единого взгляда, не называется истиной Богчан Мудовой. Хаттар Пуаллот. Султан пока цажим панический атак сбить ваган ю хочу ага
Юх салай хаттер. Шек аби читсакиети панический атак он хахичи до именно до медицинский термин и ютмач иштати ховна медицин и цаха идатис. Это тоже синдром панических атак своеобразный цаха совари психолог психиатр кузанца патологии что является дешевать но хагу что кэр доктор он дит критически, когда ты начинаешь подходить, что-то обсуждать, вот, что надо, что кашах Аллах, ларуэл, надо, лишь талила рухота, ларуэл, бош, с 90-х годов, мулил, что вот с теми дашь, буксовать дашь, дальше, юю, бат дает луж, sana Сирия дает луж, sana Палестина дает луж, sana хеч, Украинская, це українська, масу орга, короче. Вот да, есть лучше сделать вот дальше. Ок султан санол чур мадер дейтич, ок нохчиш нукадол, халки баш интересный, да. Он себя нормально живет в Грузии, гражданин Грузии. Там немного, там есть нормально сейчас, но ощущать, ишнах бутига, хамелдуч. Ну, там есть и такие, как султан, тем более идеология, чахавел, но наборендол, он не штагинахан, цахалунч, сасинга там штагина, ночи, короче, ситуация, где-то там гражданин Грузии, но тузико маэллар, короче. Ночи чё, вот хилмадеза шарт нахуч, да, цашен Швеции мекшубар. Окна гандиш тана, Грузия мекшу любой штат. Аллах один нахуат да меттек хилчан, да. Мулит да меттек хилчан. Вай цутят, цайолар, ночи проблем, да цайол. Арсен площадки да хавай, воушах кэт дагдол лишуэ. Бухульш Маргуду, почему, что здесь, непонятно вообще. Почему мы буксуем, почему держим, думаю, дыня мелду. Пора на чеченскую мельницу лить унцадовая улка. Общий чеченский национальный интерес, национальное самосознание, цутя. У проблемы массунея, массери, маду изишь. Шушай массери личный, лично семейный интерес на первом месте мою массери. Я что, я тебя дина выкинуть, дина нафиг, квеси надо. Когда дина из Европы вообще, вай еще Швейцар сам модердить. Кайфиш получил. Кстати, султаны Грузия, Аишат 4.97. Открываем суру 4, 97 аят. Султану тоже нельзя в Грузии, но султан, он как бы себе нашел оправдание, типа шатигаешься, дин дахуатушу, дин дажуш. Поэтому мне можно среди кефиров перебиться как-то. Да, масара оправдание шлюешь, отползти идешь. Серьезно, он деется долечь. Мандраж Паниковского клеч. Панический атак. И дальше так, творю, нормально. Если кто-то считает, что дело с ответственностью, сухом, декаду, ситуации, маухун дек, поч, ома дек, хэн, лам цани воре дек, хирусо, цани дек, хирусо, хаде воре дек, худе швар, элтига хаб, дело, подкорягу заполстиден, ашвар, и те тебя ищут, а как бы, не знаю я, надо же, цахум, цахайне, цахум мит майез. Вай хадех кен ашол бача халк швеб. Цер сагат дина кышт, хайрам дина иса, гат дина хайр шай, меттик ниса ина шай, даже вай сан цад.
Ваш, ну, дезаться уж талил школьна, да? Свойсан бешатя, свойсан болчена, возможность уж. Сажим. Кие там чубахка, сажим. Удине чам мела меш бэгашт. Шей олк тани синцаш. Вая тане кие там ша ятсишт. هنادن حين كيش دوي هنادن أقيدوي مقامي هنادن بوشيستكوي هذي وجهي بوش يسال تنير تاب رازني دشني شيء تر كروش راز بورك شيء تنير قيتم شيء نه قوسم شيء وش حتى يخوش كقول تبقى دوم دوتش سن إبراهيم هو ведущий звено паз ах хуек и хатар ди дарас шо гар инцох чуа берша шо топ эрдо поцуюк дер милу атсагасо ундела хуек ди дарас и хатар инц цаками алдар дюч хан сен я борт гелгиз вай боштой инти noch liegt ja so nichts weiter исправить wir so nichts letzter Jahr nichts عشان جاوز вот انت حلو تروي مثلا السلطان حلو تروي انت разные у вас разные взгляды на происходящее но и нохчоу Hence, ويشني برت ويشني حاسة وشو نقطة والدين سو حواش خليز نقطة والدين ويا غوشة تستل خليش دو غوشة ناوستي خليش دو يلا شو يفزغلاد شو رازنا يولشا أوت إيش تتلات ريز ويا يتلات إيسان بيش تتلات наоборот, султанник дақид ваштак, из маду султанник хайр масерги, ха мажалла, ха удалла, наоборот, хир цахиет швей, ха санохчу, сун, ха мекшу. Ну ха просто қиетам буй, охне қиетам мот, вот самак дох сюец. И сандол нохчи вежрал вилда. Цуна короче, цауна динаги, цунсан мажя цаи, цунсан дадеш мекда цаи, цунсан тиюам квача цаи, цунсан цауна дин справа ноги, с левой руки, цуна динаг цаи умнаш да цаа. Ему нельзя, идеология не позволяет ему со мной вежрал вилда. Ему идеология говорит, что я кафир. Так, он, конечно, чтобы свою идеологию протолкнуть может со мной, такие я считаю. Он один, давай, там мадуевый, табарт побуй, бошащие в сложной ситуации сейчас зажать Твича, он может меня перехитрить как-то. Но это он делает для того, чтобы установить вот эту свою идеологию. Использовав, короче, вышвырнуть на свалку. Ишь бой, я там и собой шмалать, все, тюка, хилмол, все, скрыто. Кидукас, я там, тажим кварт цена бен, и бьюхал да яхкан, хаз ишь адмал хаятин. Ишь воушах, вай марзуев, вай цакам хилар, вай ишь чуть гергер лон штейк по тукма. Хан вам гергер лон штейс диязар кей. Да, и эльчин стя уже за экраном, за микрофон. Там за микрофон тяхтельняш, я цу нам цаюш, хо туда-сюда борду. Да, цаюш, он пакистанец вез. Ну, ца пакистанец вез, шун. Тун да пакистанец, афганец и цашт. Үш диез шун. Вай сама, уна цу бусол буша эльчам. Пакистан, Афганистан, вайн хенок нах бац, вайн терс мост халило диеш лац. Просто вай маду иш такам, вайш мот больш, вайш жизненно уклад долш, хит долш. Пес вообще хотя мистер, вообще духус хоча
Юицакас и тем. И вой ночи укладывай, вой самобыт, вой айдал, да, ночи айдал, вой традициш, вой нюкер, вой лилошу, лук мехтик. Именно в культурном, моральном, нравственном плане вой нюкер умнаш дать. Уж то это тёен, цучуата изянчген, уж ледархил. إنك يتم شحبة لين أشويش تلاتر هدو تجا ويقيد ويفوجر هدي الله مش هاي لدر لوش تشوف دول ديستخل ديتي ويهم. Почему у нас есть необходимость какая-то цанех киетам шатилет, юх и киетам мабер хабаста мабез. От киетам шва масала на маря балзудри хизба мекш киетам шбуш. От киетам шва гергер лонш хир дол что хашича уже даже нен вешин девешина вешио ишио уже хирюк. От что ишайл айламшнех ишук царин заключениш девешина нен вешина ще племянниц гаишол шац бахин, например, кверта ёлах дочишь. Хундиац не потому, что она ему не махрам или он не махрам. То есть они друг другу махрамы. Но проблема в том, что Айлам Нах это говорят, что хаджа хадж хайвеши юайк хайк антиг юда он эрду иштхазери муэри. Ты представляешь? От киета мац нох чи киета ман ты хар киета му бахарбу ахун. Я не пойму вообще. Просто ламукан дуган что чё худу послушайте, попробуйте понять, что это такое вообще. Султан Ноша Еш مسألة dedication لا سيد Сасиха чаква мистер чаква литла машуа це мистер вистала литла. не маш. Запрос 100% ярцош. هذا батарейк ваху шельчар халху элитинш вист ху элаш вист. Энтер дош веже с хобошвара отцу винстат арбоqam вахалх томбинойс дат потом газ кишабина вообще қиеч ватсер вообще хук амалду вообще мечт идет что хотя вообще интернет чва хайлч книга перевод чушай худа диез моду и це вообще проблема қиеч ватсо. Объясните мне, пожалуйста, неужели так сложно взять книгу и прочитать ее перевод, особенно на Коран чувство? Молодец, Амело молодец, юштац, идец, октяю лиш, инзари до гезри ю, короче. Маттан шин, сиет бах, куди дарт я бош. Молодец, обичал, О, хой джинш эрдон слушай. Джинш эрдон, собак. Эти джинш эрдон, что аллах мирватер. Ты почти эрд кварт чё объясна, когда ихтен кварт. То хуагы чё? Он дерес хлопцо лежит. Собак дела, варит лаца. Ой, брат, о, которая. Мачо иман дош. Аллах Акбар, Аллах Акбар. Аллах Акбар, иногда ресторан. Хайя аля налево.
ها إيش هيدول جينش وابوش ده تسوي ليتر ليتوش تسوي Son deres بيوات ليش تسويش ده تعدين أردول قيتم تدو دكتور وقت شيء خدين دوال حرمت أفكار الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين في الأرض مرتين ولتعلن تعرف که زود چون سان دین دا ازن تی عطلیش های از خوزیچ ویستلا تعرف که تعرف زود چون سان دین دا از دی عطلیش ویستلا دلا تعدين قيتم تدولر دو قوي داويسر دال سي دو يخشل пармат вообще цатигер ду вообще шичер мову просто полный газ да сходал ду қуа дал си дол ой масери ой нохче дал си дол ой мадок дешо что ам дол что иде еще не потеряно как говорят سؤال وضع شو دا عاش دول ودا نوخشي قيتم كيفيرسكي هم نشني بوديس شني اتان تاع موالر اسكت هيزم تاع واتو просто хастас со духа юсо пармати таа юша цац чуоли со та гремер сани хабарши то сон гайте показать не короче что дух Куза, уже таган чубы липискап швар, короче, миллера, тауни адинек. Ой, цапроцентион цапхошо кечо, тауни адин, таелери бош. Уже цучур дауэч деш. Уж таджим эртис бизи епискап. Что он дух, да, вежи, цапроцентион, короче, да, қиетам чудовый, дал си доль хомасери. Да, алш доль. Adik öyle şu mesele. Adik de öyle. Adik de öyle. Evet, şöyle. Evet. Так, со 71, ну пока. Что-то лахца лоса процент. Султан, хочу короче. Мир, вот, что, бадик здесь, что, галеры со процент. Да эх, кефирский музыку это нагнул. Бозок это. Скромный, мать. Гитар локшал жин эрдах шо мать. Цау музыка джинш, да, целый короче, целый джаз-банд, короче. Шей, барабан, ши, разница, я шоу шадеш, беши. Уж цау кахкен, короче, курка цедеш, да, волки сто шоу шадеш. Чак, муджач, ба жирный.